Discoverflow.co. Awor sí bo por scan'e! Bo tin un smartphone? Sí! Activa bo camara of click riba e QR scanner riba nos website www.landsloterij.org. Tene bo briechi den bo man i enfoká e kámara riba e kódigo riba bo briechi i scan'e! Check bo briechi ganadó! Un, dos, tres, fásil fásil! Ata bo sa, briechi scan! Ehè! Landsloterij! E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostel'e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jafa Posner Shinjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Awor sí bo por scan'e! Bo tin un smartphone? Sí! Activa bo camara of click riba e QR scanner riba nos website www.landsloterij.org. Tene bo briechi den bo man i enfoká e kámara riba e kódigo riba bo briechi i skèn'e. Chèk bo briechi ganadó. Un, dos, tres, fásil fásil! Ata bo sa, briechi skèn! Ehè! Landsloterij. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel'e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jafa Posner Shinjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Tur hende stima extra, p'esei nos ta inkluyendo extra data pa WhatsApp i Facebook den nos Chepi Prepaid Combo Bundles. Esei ta extra riba e mensahenan ilimitá via WhatsApp i shete gigabyte di data ku ta mantené bo konektá. Aktivá bo Chepi Prepaid Combo Bundle di shete dia awe mes. SMS Combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di data extra pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta apliká. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista Riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega bisa bo tòg, Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel'é pa bo. Izon, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Hi, nos tei, nos tei, celebracion, bo mester a cuminsa caba, 70 aña radio hoy, 70 aña, ya yo, yo mi tin 20 aña radio hoy, cosa. Ta claro? No, 20 aña despues cu radio hoy. Ay, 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 hallelujah, Ramon, Gwenny. Pabien fe awe di nos parti dorna nechi kinanan ku dos blas koló di nos pais, nos bandera, geel ku blou. Bunita asina kinanan. E koló di e koló di e logo tambe di radio era. Ah si, e koló di si si Solo di pueblo. Solo di pueblo. Dilanti ei un flor bunita Rochelle, nos bai kas ku no. Dushi asina. Komo no? Bai dorna na kas tambe. Rochelle, bon dia. Yes, Etienne Mor, bon dia. Mi compañeronan den studio kinan tambe, Alison Angelo. Oyente, abo cu te meinta cu ta sintonisando nos tambe un feliz meinta. Contento cu boso te hier bay djasabra meinta aki. Un pregunta, bo ta bay canta awe anochi den Canta Lo Meo? No, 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 no. E aña aki. No, e aña aki mi no mi no a yuda, no, no, no. No, no. No, no, tabata un tiki druk. El a conoce mi. No, masha masha danki. Sí, sí, sí. Bueno, nos, nos a bo reaccion, mi tin cu bisa berdad. Nos ta riba un tour aki pa e dia habri di Colegio Alejandro Paula, awe meinta por cierto. Pues djis aki rato, tin careda di dies ora ei. Den e rei dies ora mi tin sali na kareda pa mi bai. Sí, nos ta nos ta yen. Nos tin entrevista pasai dies ku Danger ta pini un tiki mas trabou nos kombersá kuné. Net awe? Net awe bon tei. Ya jammer. Ai, ta sinti. Duty call, manera nan ta bisa ori. Modi hasi. Misa en todo caso si ora Nos tei, nos tei, nos tei. Mi ta spera maña minta acudi na misa di Catedral di Putumayo pa nos tambe personalmente duna Doña Helen y su yu muhe. Tempo no, Alison? Sí, masha dia. Hopi tempo no sinta. Sin mira Helen, sin tene di dje. Manera costumber. Ya, ya sabe E radio hace 70 aña, 70 aña no ta wega, shonan. Tanto pa un bida di hende como mantene un negoshi so kan bai bini e radio ta un radio cu si correcto cu bo mester finanzas pa bo mantene anto 70 aña cu negoshi ta un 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 achievement increibel increibel increibel. E imparcialidad no? Tambe e mantene un negoshi radio mes ta posibel ayer mi a tuma nota cu lamentablemente nos amigonan di Z 86 oficialmente a pasa pa un otro mundo pasobra nan a declara nan Porque radio. Bacarota. Sí, claro. Sí, e radio. Amigonan. E radio. E radio a pasa pa fallecimiento significa cu tur e trahadornan por acudi awor na na SVB pa nan recibi nan cesantia. Y ta hende nan cu tin hopi aña traha nan. Sí. Sin sa cu a sobra ainda pa cualkier te ultimo cu nan a declara e bancarota. Edwin no? Edwin, ah si, Edwin Bernardina, Edwin Bernardina. Ama ke poko dia de otro banda. Sí, hombre. Bon, ta ki dia no ta de otro banda. Hopi, hopi, hopi aña mes. Edwin Bernardina. Tony nan mi kesa cu e gai di tur mi hinte tei tambe. Mem Fornes, Mem Fornes tambe ta un di homennan di te ultimo Mariano, segun mi tambe keda te ultimo. Dus asina ei, bo ta bo ta tòg lamentabel e kos mester bai asina ei, pero ya, ta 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 un negoshi ta tambe si, i den un negoshi tin ku bo por ta eksitoso i tambe na final bo por bati bankarota. Si ta normal den proseso ei di negoshi. Permití mi, Etienne, promé bo kuminsá, laga mi a dediká algun palabra awe na nos amigu, un hòmber ku mi ta tin masha rèspèt ku e, m'a dun'é anochinan sin drumi tambe, pasobra e tempu ei mi tabata den Koproma huntu ku mi amigu Wilfred Lodowica. Nos tabata tin e hobennan rebelde, nos a lanta pa kontra Partido Nacional e tempu ei su direktiva, pasobra nos nos ta tin shete aña sin ku nan a tene un reunion di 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 partido o a a hasi kambionan, anto ami ku Lodowica a rebeldiá e tempu ei. Mi ta kòrda nan a bini ku Mem Vornes i Meneer Chito Waley. Por cierto, mira, dan pabien. Sí, y, y, y me te acuerdo con Chito Bolé, nos tin tu razón, nos tin reunión, pasobra e grupo na casa de mi mama estaba creciendo. Di 25 líderes di barrio, mi tin 5 di nan uh, na mi disposición, ku tambe na mi razón. Dus, bo tin mayoria. Anto Chito Bolé ta homber, un caballero sigur, Semper a mi mira rabia. El a keda rustig, e ta splika bo, bo ta bolbe splik'el, e ta bisa wak kiko nos tin bai hasi otro siman. Te nos a yega na un akuerdo pa tene elekshonnan di nobo pa direktiva di Partido Nashonal tempi. Mi a konosé Chito Waley tambe komo maestro di skol, anke mi no a bai Sint Albertus College, pero e ta bin ku su timi futbòl, bin hunga kontra Sint Thomas e tempu ei, e tabata sitok. Sí, ta tin alma. Anto, mi ta kòrda pasobra Levi ta mi di, no, muchacho, mi bo tin ku bin si tòg, no. Mi ta biba den e bario di Palo Blanco e tempu ei. Ora chitu ma mi bai hunga ku si tòg tambe den juniornan. Awe ta hiba su ultimo lugar sosial, lugar di sosiego. Mi kier a manda palabra di sosten na su yunan. E tin dos yu hòmber ku tambe nos bai skol huntu. Ta tio di nos amiga Monique Waley y tambe Gibi Duran cu su ruman homber, tambe su ruman homber di Michael. Tur mi ta siña nan hopi forsa. Bosan ta tin sigur cu bosan lo sigui ehempel di Chito Waley cu ta ta un cabayero di berdad. Hopi hende por yama nan un cabayero pero no ta di berdad. Chito si tabata di berdad. Su manera. Pasa su alto su manera trankil, semper, semper trankil, semper tin koi konta. Ja, bon dia meneer, bon dia meneer. Semper tin koi konta, si. E un chiste kiko ta e mester konta su kos yari. Pero un great guy, e tabata minister di di enseñansa pa Partido Nacional un tempo, reciente ese tempo ei. El a el a dedica su tempo útil na e su yunan ku por un bia mas forsa rumannan sa ku boso tata tabata un hòmber Respetá den respetá den komunidat aki. Kenene Hall of Fame hasi aña. Sí, ayera, ayera. Kan, kan, un siman glorioso be. Sí, tabata den 17 ta nos amigo Damun tabata di aña i ayera tabata Kenene. Kende Gisberta ku hasi aña? El a bai Hall of Fame di di deporte. Dus mi tin okay. koña detayesnan ki dia nan ta bai hasi el official ku receptie ku nan. Mem Vonnis tambe, no? Sí, awe. Sí. Awe. Mem, hopi aña mi bida. Ata otro caballero ahí. Sí, Mem Vonnis. Mem, mem ta klok, sigur den su 80 ne. Sigur, mem di 81, si no ta ekiboká. Bo su stem. Sí, sí, sí. Pero e ta tin un stem brillante. No cambia nada, nada. Amos aki mira, mesun cos cu Angelo mi ta aprecia di mem, tur dia seis ora y meinta mem tei. Si. Cree e cos no ta nada, nada fácil. Mem ta durmi trempan, si no? Richard Maduro tambe su stem no por cambia. Hombre. Di cosas di payo si mañana cambia. Esther. Esther tambe que la mesma cosa. Si. E di, ma cosa e di si kabe buriku e ta siña tòg e por draai ku nan opina e sa bon bon kon ta traha ku e sistema ku nan. Ma ta bon, ta bon. Hester Rampi tambe ta tei. Mhm, tambe mi mira. Julio. Rampi Julio. Eh, hopi great, hopi great, hopi great. Y mañana ta culminando, mañana es keda culminacion di 70 aña. E pasaba den e ekipo di futbol, Rayvian Rosario. Den seleccion. Den seleccion. Mi, Keda bo sobrino? Mi prima su yu, su yu homber. Indira, boye ta boye boye, ja, hunto cu Steven, cu Ryan, cu Gerald. Nan su opa den cielo ta wak orgullosamente, mi ntende? Ki posicion e ta wak? No, sí, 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 ¿Cómo se queda cosa? Sí, serio. Sí. Mi sa ku delantera. Achterhoede, total, esta, esta un voetbal. Sí. Profesional na Holanda, anto el a kies, se ma e laudabel di dje, el a kies gewoon pa Kòrsou. Sa a sabiendo delantá ku a su eskoho pa Kòrsou ta nifiká si ku ora e no ponga den selekshon holandés no, Pero ta e tòg pasan, así. bo tin ya bo ta tuma risiko, no pa Kòrsou no, pasobra e e e e chèns pa bo yega selekshon di Hulanda ta asina difísil. Pasobra un ehérsito di di mucha tin na Hulanda ku ta aspirá pa yega un dia pa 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 Hulanda. Anto ya, bo tin oportunidat, bo tin dos nashonalidat, òf dos nashonalidat, bo tin nashonal hulandes, pero bo tin dos opshon ku bo tin un isla manera Kòrsou ku tambe tin un isla hulandes pa bo ngap'é, anto tin tin posibilidat tampo ngap'é. A mi bisa ku ya bo Ta spera better days, no? Ya, korekto. Hey, Alfio Truman a saka un deklarashon den kual el a pidi gobièrnu dispensashon pa e por divulgá algun kos ku e komishon pasa puntr'el ku na su pareser durante di e interogashon no ta tin mag di bisa i tambe e bo ta kòrda e tan famoso uurtarief ku ora nan a puntr'é kuantu ta gana. Ke di ku en shete aña pasá, homi di 70 aña, bo ta kòrda kiko? Kiko tabata Pero, pero, gana? el a duna un berekening si ku por a saka afó kuantu el a el a gana. Sí, sí. 275 segun mi pa ora e tabata kòla Sí, sa. el a splika, el a duna splikashon. Bo, ami ta sa kuantu el a gana, pasobra mi a mira e stuk promé ku nan nombr'é, pasobra mi tabata parti di e gobièrnu e tempu ei, despues nan a ami pa bisa kiko no e ta gana. P'esei mi no a hasié tampoko. Ma mira, e stuk e tabata un suma konsiderabel, bèrdat, pero e ta splika ku e ta tin un sekretaresa tambe ku el a bai kuné einan. Dus. E ta e ta desproporshonal, Alison? Si bo mira e konsultantnan ku awor aki, por ehèmpel, ta traha na nos ministerionan mes. E hòmber ta un profeshonal, e hòmber ta sertifiká, un dje pokonan sertifiká. Dus. Shonnan, lo mi bisa un kos, no? Por ta, boso lo bisa. Boso a recomenda ese pregunta? Mi ta manda boso. Remarkabel ke ta menshoná ku niun di e hendenan hulandes ta na punto nan kuantu nan ta gana. Pero boso a recomenda ese pregunta pasobra tin ora bo ta tene un salario, anto mi ta kere ku sin ke ofende niun hende tambe, na momento ku stel bo ta kobra sueldo minimo e ta bo ta konsiderá e bedrag nei astronómiko. Pero p'esei mi ta puntra, e ta algu desproporshonal konsiderando gewoon loke awor aki aktualmente mi ke men consultantnan a keda traha den e gobièrnu aki tambe e ta desproporshonal for di loke ku un consultant ta kobra. Kiko ta desproporshonal? No, ami no sa p'esei mi ta bisa. Ke men mi mi ta mi ta hasiendo bo pregunta no pa pasobra bo bisa un hende e nan ta gana dos shen setenta i sinku euro pa ora por ehèmpel pa un hende esei ta desproporshonal kaba. Un hende ku ta gana. Lo gobierno establece pa. No, pero comprende, comprende no mi ta bai cu bo si. Pero si mi ta bisa, e ta, si bo wak e trabou cu consultantnan ta haci, y tu ora paga te cu awor aki pa trabou di consultantnan. Cu tur respet, e cos ei ta mira neukerij nos tin amigo. Si nan nos papiando di un hospital cu a costa shete shen miyon. Ta kier so piando dje? No, no loke mente salaris por ta. Laga 250 mil florin den shete luna. Ta kier so piando dje? Kiko nos ta papiando dje? Kiko ta e problema, Realison? Abo ku a sigui. E problema dje kos ta e hospital a sali mas karu ku a plania. Sí, pero kiko bo ta konsiderá ta loke ku a drive e? Paso, op gegeven moment ami tambe a sinti ku e e narativa ku nos ker bai hiba tabata ta e hendenan ka kobra bòshi plaka, esei ta loke a kosta e shete shen mion. Dus p'esei mi pregunta ta. E bòshi plaka no, no ta yu kòrsou nan a kobr'é, ta e kontratista grandinan a kobr'é. Un di kos nan me. Wak era body Belgicano nan. Korekto. Anto e e e e kranan tur kos ta keda para momento ku tabatin kasonan den korte e ta kosta plaka shonnan. Awor nos tur ta bai diskuti awor ku e kos di no por kiko. Ta hendenan ku no tin idea di e kos nan haña ku 250 mil florin pasobra abo no haña hende bo ta haña no e kos ta manera yalurs. No ta un kos ku bo por basa bo mes bo tin ku onderbouw bo por bisa e ta desproporshonal bèrdat kompará ku kos kompará ku estudio nah 700 milyon florin a bai anto nos tin wak ken a kobra 4000 florin. Kiko bo ta konsiderá ku a drive e e kosto hasiel? E kosnan e kosnan ta ku bo ta tin. No, pasobra mi ta imaginá ku bo ta tin si presupuestá kuantu kos lo a kosta. Klaro. Kiko a pasa fi loke nos a sali fi dje pa nos a yega akinan? Kuashi 21 miyon florin tin yen faktornan ku a hisa e prijs. Pa kuminsá un ta tin un garashe den e tekening original. A bin un garashe ku mi kasa kosta 25 miyon. I nan kaba bo tin un aumento. Bo ta tin asina di diferente. Un garage ku ta kosta 365 mil, no, 365 florin. Per vak. Per vak. Per vak. Ku tur e vaknan ku tin. Korekto. Sí. Per vak pa dia. Dus, tin hopi kos. Prome ku e kambernan tambe roba e konta e hospital bo partié e kandidat ku bo ta pagando pa kamber tambe. No, esei no, no, papia riba dje mes, esun di prijs ei, bo bo bai ku prijs merkado, so ken ta pag'é? Al final ta gobièrnu mes tin ku pag'é trobe, so no via di SVB. Pero esei ta otro diskushon. Bo tin tambe, bo ta tin tambe e faktornan kon ku ròl den hospital ta, bo tin bai un hospital mas grandi. Un hospital por ehempel ku a bin dos lag mas aserka. E kambio di lokalidat tambe ta algo ku a wòrdu menshoná masha hopi mes, finalmente. Ami ami no ke ke bay bisa ku ta kambio di lokalidat pasobra mi ta kòrda den kuminsamentu tabatin un diskushon i un òf un papiamentu anto a informá ma si Dios yuda mi pa mi kòrda bon a papia di diestres miyon e tempu ei e kambio Dòler ta ta? Diestres miyon a kaba tabata e tempu ei. Anto mi ta kere ku hopi hende ta hasi uso di oportunidat aki tambe pa dek tras di e kambio No, pero e kambio, e kambio di lokalidat, laga nos ta sinsero tambe, bo tin eigenlijk un parlamento ku a para tras di e kambio ei tambe si, finalmente. Ke men, ke men, juist. Ku ta ta bai ta bai kambio, e kambio lo a bira no Nieuwe Haven, sino na otro banda. Anto esei tabata di di tiempo a bisa ku e kos lo a sali entre 33 miyon, awor ku mi komprende ku ta dòler ta ta. Si, pero anto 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 bo bisa, ya, 33 miyon mas, e ta bai otro banda, otro banda su ekonomia tambe por por drai pasobra nan lo keda bishita e hospital asina enzovoorts. Dus lo bo no a mira e kos ei komo un estorbo. Pero ten e ekonomia ta drai, pero e drai si di otro banda. No, pero e resultado tòg ku e no a drai. No. E perke plas ta wòrdu usa. Pero asta hendenan ku ku tabata ku ta traha otro kaminda ta bai parker e dianan. Awor komo awor komo nan a kuminsá kobra no? Dòkter Jansen ta úniko ku a aprovechá di e hospital ei. Esun ku a traha e edifisio nèt den punta ei dilanti kaminda di. El a bai bon, pasobra da tambe DA tambe bai DA, korekto. Pero awor e e asunto di Stanley, kaminda Stanley di ki ki nan nen poko moda pa rekordá mi tur kada detayesnan. Pero segun mi lo kambia ròp neer ku bastante kansa mi pa kuater miyon den un total di tantu miyon ku a wòrdu invertí den e hospital. Sí, e tambe e tambe ninga di bisa kuantu sèn e ta gaña. I tin rason tambe, tambe mi ta gana tantu sèn, Pero ta un asuntu privá e ta. E komishon ta tin informashon ei ta? Ora e tur informashon ku e komishon ta ke nan por a haña. Pero waarheidsvinding tabata meneer Rochelle a bisa, ban buska unda gastamentu di sèn ta ta. Of nan tabata pa ban hasi kada ken su salaris konosí anto pa Kada ken mes dedusí ken ku esun ku a gana hopi sèn, si òf no. Mi ta flopi kere si ku. Mi tin gana di skucha Jael tambe su pensamentu ora nos kòmbersá kuné ora. Mi ke papia kuné naturalmente tambe hopi dje esaki, aunke nos no a planea, pero e ta un hòmber ku ta riba tur tereno thuis manera mi kaba ta bisa. Dus mi ke tende su punto. Trobe, mas kal trobe, a kosto, a kosto Ah, 18 milyon. Nos ni No, pero pensé mi, pero pensé mi te bisa. Antes Colón lo a nifiká, pasobra na dado momento ta tin informashon kuantu lo la bal, anto kuantu finalmente nan a kumpra p'e, ta un bèrgwensa. Si mi por bisa bo, 10 miyon mas karo. Pero, pensé mi ta bisa tambe, mi ta menshoná. Cambio di localidad atrobe, paso e gasto ei tambe ta uno cu bo mester ban conta acerca. Kisas ba sali for di un inicial 13 miyon dollar, na momento dado e compra tambe di Colon, bo tabata tin e trahamento di e garage cu no tabata den e pintura, mi ta imagina, pa otra banda, paso kisas e netamente no tabatin un garage pa motibo cu riba e tereno di Amstel e garage lo ta ta habrí. No, pero, pero, na, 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 sei, na Amstel tampoco e garage no ta Ta te, oké. Dus esei ta gewoon un fout den tekening, na mori bisa. Na Amstel, ja, si bo bai abou, lo bo mester koba den awa pa No, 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 pero kisas e, e parkeermento na Amstel lo tabata gewoon op begane grond. Ke men lo bon ta tin ku. ku. Lo ba parkeer banda di Coca-Cola anto. Anto bai bai. Pasa via tunnel bai aya banda nan. Si un kos ne koita ta. Bueno, ami no sa ke mi mi pregunta ta e ta. Lo lo mester kumpra Coca-Cola ahorita tambe. Max Sancho come in. Ai la cambio. Amo ku sa hopi je koki. No, pero e ta e ta berdad mi tin ku bisa ku el a duna e impreshon, el a duna e smak pa ami en todo kaso sigur sigur ku tabata tin un momento dado un persekushon di nos mes hendenan, mi tambe a sinti falta di e mesun furia di Masbangu ei ora ku bo ta òf pa pa wak tambe e parti hulandes europeo ku tambe a gana su sèn den esaki. Ja, de Nederlandse taal is een beetje moeilijk voor ze, hè? Ja, dat denk ik ook. Dus e tabata e tabata lastig pasobra mi ama sinti un momento dado wak. Dus kom je niet klaar. E e. Ke tu bai ke klaar komen aki. Ai la gami hombre. Ey, pero papiando bek loke Michelle a puntra hoy tocante desproporcional. Bo ntende cu hende tambe cu den e loke nan ta cobre no? E e e consuelo nan bibia tambe ta nan mes encarga cu e primanan social tambe. Nan paga e 100%. Nan di paga tur cos 100%. Abo cu ta traha pa un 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 bisa pa un Un werkgever, ja, ta paga 6%. Werkgever di encarga su. No, mi, Esey tambe ta ta bo tin un rol. Pero Angelo mi ta haci e pregunta pasobra nogmaals un hende cu no sa cu bo ta djis tene un bedrag na un momento dado e por crea cerca bo tambe e impresion, p'esey mi ta puntra e parti di desproporcional sin ke bai inhoudelijk ni riba bedrag. Ke men gewoon e loke ku nos ta paga normalmente. E ta ekivalente na na loke ku a wòrdu pagá akinan òf nos imaginá nos ku. Ta tin kobamentu den klep tambe. No, si, si, si tambe ta un kos inkribel. Si, si, ta un kos inkribel. Pero ya, un bia mas, papiando di desproporcional, ayer bo tende ku e e E directeur di Bethesda tambe ta cobrando un suma desproporcional bo por bisa, pasobra e ta gana mas tanto cu e minister. Awor e directeur di No tabata tin un top inkomen regeling of zo? Of? No meer top inkomen regeling. Pero pa e ta un stichting priva segun mi Bethesda ta. Pero ta worde subsidia, nee, maar ta worde subsidia door gobierno toch? Dus e directeur di Cural tambe ta gana mas tantu sèn ku e minister. Dus kiko nos tin ku hasi ori? E sèn mas di e minister? Dus ta depende kon bo ta mira e kosnan no. Pero en fin, e e loke si mi a hasi ta, mi a haña ta ku e e di enkuesta e hendenan no prepara si debidamente. Pasobra bo ta. Esnan ku mester enkuesta e. Sí, bo. E komishon a keda un poko laf. Si si bo no sa si bo bo mester ta bo mester sa di ondernemersrecht. Bo mester sa. Pero a lo menos e diferensianan chikitu òf no bai papia riba un kos ku bo no sa. Ey, un un hende ku pa kolmo papiando over di kiko bo sa si òf no, un hende ku sa ke ta bisa ke tene ki si bo traha un parkeergarage pa 25 mion, Esei ta nifiká ku bo surpasá e aanneemsom ku tabata 108 mion dòler ku binti 23%. 2.3%. Esei ta nifiká ku bo mester enkele kaba un bed nobo. Tur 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 e kosnan ei ta achteraf pasobra ta sosodé. E momento ei ku e konstrukshon ta bai on ku Korekto, korekto. No ta tin, no ta tin, si si bo wak manera e asuntu di e parkeergarage, ta ora ta tei bo mira e tei. Dus un ta un kos ku bo ta sa ke ta bai sosodé. Dus i nan bo bisa oke e kosnan hopi kos bai robes, bèrdat, pero e e bo ta mira si ku esei ora bo gastá. Mi ta ansioso mi ka plet den e conversacion pero prome cu nos tun bai nos tun bai Colombia toch mi bek. Ba wak ba wak mi casa. Ey trouwens ta tin ta tin cuenta di vestimento e koe mi no por a follow. Cuenta cu hende a bisti fe ordo bo sa tende e reclamo nan? No falta di coordinacion. Ey ami ta bisa bo no na Corsou aki si ta tur cos ta para bira. Regales? Basta activista. Ok, Malon. El a bisa ku ta tin hende ku no tende den un entrevista serka AZ, el a menshoná ku e echo ku e hendenan tòg no tabata ta representativamente bistí, pero. Ama mira un potrèt di e komishon, hendenan tabata na bachi bistí, anto loke e loke ku a bisa a bisa na e momento ei tabata ta ku e koordinashon di di koló di ke anyway ami di aw mi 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 di awor aki si ta tur kos ta para bira notisia Angelo ta menshoná ta tin hende ku cats bon tur ku nan ta ku nan moderno no hendenan por ta kera kera sinti nan mes un tiki yòn tambe tin e. Cats na pia. Michelle, bo ta moderno? Pero bo tin cierto cosnan di etica si. Bo tin tene cuenta cune. Anto tin cierto momentonan, den cierto Settingnan internacional cu nan ta sera conoci cu Corsou. Ora cu gobernador tin un recepcion, etcetera, bo ta ricibi un condecoracion, bo ta ricibi un condecoracion, bo ta, bo ta, bo ta bay cana, por ehempel, na, na Cats, etcetera, etcetera. Na Cats? Ta tene na Cats? Angelo, mi ta comprende, mi, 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 mi ta comprende anto e cos pasobra bo aki eh, hasta laf, nos a, nos a mira potret hasta na slof di e gobernador suplente na momento dado. Um, Nos a papia di Jack di no, pero por eso mi ta bisa, ami ama cuminsa yega na e punto no cu shonan laga nos cuminsa focus riba contenido. No, Rochelle. Pasobra. No, no, no. Bon, pero, pero, pero um, e, e asunto, asunto di gobernador cu su um, waarnemer gobernador, waarnemer gobernador ta, um, cu tabatin uh, slòf bisti, Pick a duna un deklarashon riba e tema ei. El a bisa e señor a operá, pa e motibu ei e tabatin slòf na bistí. Pero e hendenan tambe ka bai tambe no sa papia di dje. Segun mi tòg, Rochelle, ta yega un momento ku nos tin ku wak tòg si. Pero bo no sa kiko a pasa, hende por a pèrdè un maleta, te esei ta tin, el a. Cats, bo ta bisti na bo pia, di komo, di komo, si bo pèrdè maleta, bo ta renta un lugar pa kumpra un kos, di komo kumpra un sapato. Di konta cats bo ta Kumbo ken nan bai bishita? Bon, ami, ami, ami tin ku bisa ku. Te por traha duaño? No. No, ma hay un otro cosa ki. Ey, Shona, bo sa ta gusta banda cosa nos ta papiando. Ken ken nan bai bishita? Di e, di e parti di Mi hospital. casa, mi casa, su casa ta kiko ta tin. Ta tin un comisión. Sí, wak, e ta, e ta representacion. Partido man a reclama tambe cu a bin un lider di lider di delegacion awor cu ta e señor cu nan a otorga e premio di apoyo. Bo cu el a apoya. El a apoya mocion o ta haña premio? Bon, toevallig bo a mira den prensa awe cu e ta bisa cu ta e mes a pidi pa ta hefe di delegacion. Pa bai. Pa pero den tur esei trobe i tin ken nan a bai bishita. Mi casa. Mi casa ta ken? Un FKP. Un organisashon na Colombia ku ta ku ta ku ta komo ta bisa ku ta lever kasnan òf ta bisa ta lever kosnan prefabriká prefabriká mi a komprendé òf en todo kaso un manera di konstruí kas mas barata mas. Mi no tin opinion ainda mi ta warda delegashon bini Mi ta ferwagt i spera di nan ku nan a haña informashon ei, nan lo sabi di splika esnan na Kòrsou kiko e proyekto ta enserá. U so na, pa mi bai bèk tòg riba e parti di di hospital shonan, pasobra ami loke loke mi ta interesá pa sa na un momento dado ta, nos a bisa un parlamento na un momento dado a akordá e kambio di lokalidat. Ami ta interesá pa sa ki informashon, a base di ki informashon, anto mi ta mi ta kere ta esei ta loke lo tin ku duna nos tambe e klaridat, a base di ki informashon so bo ta bo ta menshoná un bedrag Alison di 3 mion dòler na momento dado, si ta korekto anto oyente hou nos dat even ten goede. Pero kiko tabata e motivashonnan, kiko tabata e ora bo bai hasi e komparashonnan, pasobra tabata tin e informashon, e datosnan ei tabata konosí tambe, men a base di kiko e desishon ei a wòrdu tumá, pasobra finalmente bo por puntra tur hende kina a kobra, bo por bai para ketu na tur e cosa, pero e e fout a kuminsá na momento ku bo a wòrdu informá kiko esaki lo a nifiká, nan tabata sa, anto tòg bo a skohe pa bai einan. Segun mi ba scucha si, ba scucha e e e um, encuesta? No, mi no por volg completo. Mi ta, mi ta tra. Ba scucha e geval Asjes, ba scucha um, Ben, nan a splica kiko ta e overwegingen ku nan a hasi. ku mester a bai Colon. E m'a komand'é ku grifir tabata manda tur dia instrukshon diariamente over di vestuario, ki dia ta bisti flus, ki dia ta sindashi, ki dia ta jeans, ki dia ta sel. Dus. Esa informashon tabata. Bo ke sa kiko ta hasi? Delegashon di Parlamento di Kòrsou akompañá pa representante di Fundashon Kas Popular a realisá un bishita serka Asobancaria. E asosiashon di banko aki ta un piesa importante den realisashon di modelo kolombiano di Mi Casa Ya. Durante e bishita aki ceo di Asoban Bancaria, señor Jonathan Malagon, a duna un presentashon spesialmente traha pa e delegashon di Kòrsou. E presentashon titulá Colombia, The Incomplete Housing Revolution. Apesar di e gran éksito rekonosé rònt mundu di e modelo pa bibienda sosial di Colombia, ketu bai e idea di e proyekto tin su retonan. Gran parti di e retonan ta esnan polítiko. Señor Malagon a splika ku e akuerdo polítiko ta e aspekto mas importante den e trayekto. Bisando esaki ta indiká ku e aspekto polítiko ta mesora kriptonita di e proyekto. E otro aspektonan tékniko ta muchu mas fásil pa manehá. Algun algu sumamente interesante tambe ku a keda trese dilanti ta e investigashon i análisis kual ta indiká ku na e momentu aki ta bende muchu mas tantu kas rònt mundu. E tres motibunan prinsipal pa e fenómeno aki menshoná ta invershon den kas, propiedat inmóbil, ta un invershon sigur, Downsize household, ta un trend di kasnan ku ta birando mas chikitu, ménos yu, etcetera, etcetera, anto multipurpose housing. Asina ta sigui pues, anto e rei bo ta mira akinan e potret di e delegashon. Awor wak. Dus. Kòrda bon, pa ta duidelijk, nos no ta reklamando ku a bai un komishon di Staten, Parlamento si of no. Pasobra pa nan momento bo tin e grupo di Intertraffic. Mi ta kòrda un bia mi tawa yendo Colombia anto Max Encha a bisa mi pasa bo wak columna trese. Ma bai wak ora mi a bai enanan ey tabata un gewaarwording, un kos ku un eye opening kon un dado momento e hende pobernan ku tabata biba te ariba den sero ya tabata baha antes ku nan ku nan karganan Bisa bia bou bin bende i bole subi bek, a haña ròltrap pa bai te ariba den serinanan pa pa hiba nan huntu ku kabelbaan k'eseinan. Dus un dado momento mi ta kere ku nos tin ku bai, ami si ta pro pa bai pa parlamento si bo sa bo ke sa over ki bo ta Amplia papia, horizonte. si habri horizonte anto bai bai wak. Ami si ta pro pa nan bai biaha. Mi ta kontra ku ta regla, esei si mi ta kontra, ku ta regla ticket i biahe pa fabornan risibí. Esei si mi ta kontra di dje. Eso sea. Tuma akusashon fuerte, Etienne. Tuma akusashon hopi fie, hopi fuerte. Abo no ta kontra si un dado momento mester regla pa ami ku Angelo bai den un delegashon Djis pa pasobra nos a koperá ku un kos. No, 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 mi ka mira ku em, bai. Sa? Kompania Asobarca? Asobancaria. Asobancaria. Asosiashon di banka, bankonan. Asosiashon di bankonan. Mi ta asumí ku e ora e nan bin bèk, nan ta splika mi kiko ta e ròl di e banko i kiko ta e ròl di e trahamentu di kas. Pasobra ta esei ta intenshon, e intenshon ta pa finansiá e e e konstrukshon. Mi ta mi ta kere pa FKP na un momento dado tuma kisas e parti ei tambe di finansiamentu di kasnan pagabel. FKP tin un parti ku ta finansiá tambe. E tin un fondo. Sí, pero awor aki e ta basta, e ta e ta reglá tambe basta pa, no sa mi asina un middenstand, pero bo tin bo tin un grupo. Nan ta gewoon, so así ta fian, Fundashon Fiansa Popular. Popular, sí. Sí, Fundashon Fiansa Popular. Na Banko Sentral lo duna orde, nan mester a separando dos for otro. Pasobra antes bo ta yama ku e mes direktor di Fiansa Popular, e mes direktor di Di FKP tambe. Sí, awor ki, korekto. Nan a Hey, separa. Mike, Mike, Ok. Mike, ya den e konversashon no, ya nos tene huntu ku nos kinana. Nunca den biel, mi tin venta. Nos ken ke nos kada bon nos tin un bek ki nos amigo DJ Danger ta bini mas o menos Un di binti pasá di dies nei pa nos por kamusa mas di dies. Shonan kandela. Ora bo di. Kandela den pipa. Kandela. Peligro. Papo no bai niun kaminda. Ami sa ta komi tas mi pega radio e banda ya pa mi volg e kos al pie de la letra. Jael. Un Plek. felis meinta Etienne, juffrouw Rochelle. Claro. Alison, Angelo i oyentenan tambe un felis meinta. Danki pa e oportunidat di ta serka boso awe. Chel, mi ta awor ki nos parlamento ta yen di hoben prometedor, meskos ku bo tambe di bo ta renta hoben, mi ta mi ta mi ta mi ta haña great e manera ku bo ta profilá bo sa, bo ta bo ta al tanto di kosnan, bo ta diskutí, bo ta duna bo opinionnan, anto al kaso, bo sa, sin ofendé, sin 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 bira emoshonal, mi ta mi ta gosa bo style, e ta e ta great pa mira ku un hoben polítiko ku ta siña, naturalmente ku bo tin un leermeester manera kenende tambe ta komportá otro, esta Alison a pasa den leerschool e bandanan. Ami? No, no, no. Tama viejo mi taita. Ban serio dame. Que no se habla nada? Otro semana mi ta, ya sábado, otro semana que mi ta visita, ¿qué me llamo? Philip, Philip Philip Martins. Aquí ko lo va video. Otro Angelo anto. Bo ta den júbilo, Gabi? Tel, no sta papia over di, no escucha que nanan, no sta papia over di Hospital. Hospital. Pasobra un punto di vista, pasobra Santa den gobierno e tempo ei. No, Manda No, tabata den gobierno. Manda den gobierno Ah. tempo Manda ei. tabata den oposicion. Ah, ok. Wak, e asunto era asunto di hospital aki, ora e proceso a cuminsa, y si bo scucha e encuesta parlamentario, berdad Usona bisa cu ta 13.9 miyon dollar, despues e cos a cambia bira cu tin, e cos lo bira cuenta lo sali shen pico por ciento mas tanto di e, di e, kende cos ei? Di locual a presupuesta pa construccion di hospital. Pero debe ser awe nos un hospital ku ta sali ku a sali seis i pico mion pa loke ta su konstrukshon. Pero ora bo skucha i bo mira henter e proseso shonnan, e ta un desishon polítiko ku a wòrdu tumá. E ta un eskogensia polítiko i sin ta tin, laga nos bisa, kalkulashonnan konkreto kon e kosnan aki lo tuma lugar. Mi ta kòrda na 12 di aprel 2018 anto tur hende por subi website di parlamento nan por mir'é. Tabata e reunion un dje reunionnan mas mahos ku tabata tin den parlamento riba hospital. Pasobra tabata tin minister sintá meimei, bo ta tin Usona i bo ta tin Berenschot den un clinch ku otro dilanti tur miembro di parlamento, dilanti pueblo i nan ta diskutí, M'a paga bo, bon ta traha, mi tantu sea m'a paga bo tantu aña, abo a disidí di kiko, bai ba mi korte ku tur eseinan ei. A resultá awor ku ta mas ku 800.000 florin Berenschot tabata haña pa luna. Anto al final no tabata kontentu ku e trabou pasobra no tabatin nada pa wòrdu deliver di parti di Berenschot i den nan clinch ku so no ta kòrda ku a bin e tempu i tambe promé ke sea bin señor Eis pa purba media un logra. Mei ta tin diferente kosnan ku a obstakulisá henter e konstrukshon di hospital ku awe pueblo ta paga p'e. Ke bo ta verwagt finalmente eindrapport di enkuesta parlamentario ki lo bin duna nos na klaridat? Si mi por Ki ta e bèrdat ku bo ta kere ku nos ta bai haña? Si mi por bisa bo Rochelle i oyentenan sinseramente, si bo no haña Berenschot ku Balaasnedam den enkuesta, legu mai gosi. Pasobra kaminda e sèn a bai ta den e dos kompanianan. Si bo no por haña balas ni dam ku ta e parti di konstrukshon ku tur e claimnan keda bin kuné dilanti pa loke ta konstrukshon, si bo no haña den enkuesta parlamentario i bo no haña Berenschot bini bin kontestá preguntanan, ta nifiká ku bo no por duna al final e motibu real i eksakto dikon un hospital a kosta tantu sèn dje forma. Ami ta pra, mi ta klarito, frakshon di man tambe ta den representá den e komishon, pero nos ta wak e kos klarito manera ta. So nos ke papia di klaridat, waarheidsvinding, kaminda mas tantu e sèn bai ta den e parti di konstrukshon. No e parti di transishon ku a bin despues ku tambe kosta sèn, pero e parti di konstrukshon, kaminda bo a bin ku konstrukshon di e kaminda Hamelbergweg, bo a bin ku e garashi, bo a bini ku henter e Ki am e kobamentu den klep. Kòrda, a kumpra kolon. Yu ta kòrda, mester a paga un hipotek ku ta tin riba un edifisio di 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 e mortuario di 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 Señor pa por a bash'é abou. Ke men tur e gastunan ei a bini aserka, anto niun no sa kon bin a tuma e desishon pa yega na nan. Anto e parti di konstrukshon ku a bira mas tantu sèn dor di tardansa ku tur eseinan ei, Ta e úniko hende ku por kontestá e preguntanan aki den e kaso aki ta Ballast-Nedam komo e kompania di konstrukshon i bo tin den e kaso aki tambe Berenschot tabata supervisá e proyekto namens di Sono tambe. Kimen, si bo no haña gruponan aki den kuesta parlamentario shonnan, segun mi ori e vacuum ei ta keda ku bo no por haña klaridat riba a base di kiko yega na. Kuantu sèn, dikon tantu sèn a snegi èkstra pa konstrukshon di hospital? Kiko nan nan bai buska e gruponan ei? Dikon? Bon, awor aki. Bo sa den, Bon, bo sa den representante. si bo no haña nan bini riba nan mes, kiman di parti nan mes, bo tin bai kana henter un otro proseso pa bo hasié. Entonces ei ta for medio di Ministerio Públiko ku tur eseinan. Anto, es por ber ke esaki ta bai logra. Pero al final ta bisa bo si nan no bini den encuesta manera tur hende ta participa awor ki ta bini ta contesta preguntanan si bo no hañe e comision un por yega na un conclusion pasobra bo tin un parti di e berdad of un parti di e actornan importante den Un parti grandi pasobra laga nos ta sincero cu te nan e mayoria dje sa bay. Correcto. Anto rei no a bin no ta bin claridad te ora of a lo menos cu tin otro intencion politico pa yega na final di encuesta. Bo ta kere pa miedo pa no sa e pa domina e idioma, pa no domina e materia, kiko por ta e motibu? Bon, e motibu dikon balas nan no ke bin? No, no ke forsa nan bini. Bon, ba bo forsa nan bini, bo tin ku hasié di otro manera, na manera lei ta indiká. Men, bo por un parlamentario bo bai ku hende bis'é bo tin ku bini. Men, ta basá riba un otro proseso bo tin ku kana. Anto, E proseso ei, mi sa kuantu tempu e lo dura pa bo logra haña e nan aki, pasobra ta internashonal nan ta, nan no ta, nan no, e nan aki no ta biba na Kòrsou. Ora bon, Balasi Dam ta un kompania djafó, Berenschot tambe ta un, ta djafó. Bo ta bai ferwagt ku mi no ta kòrda. Kompanianan ku nan nòmber tabata por sierto menshoná tambe den bouwfraude na na Hulanda ke men, able? Na Europa, si. Despues había un un Dus- den Balasi Dam ku tur ku nan mester tuma over, so Balasi Korekto. Dam kere bai afó, a, a, Si. kere bai fayit, sorry. Ke men, Atrobe, henter e proseso di enkuesta parlamentario ta bon, pasobra nos a sostené esaki, nos a kere den trese klaridat, pero si bo no haña e aktornan, un di aktornan prinsipal, ta difísil ora bo trese un konklushon òf trese pa pueblo ora ei kiko ta bèrdat di e debakel den henter e asuntu di konstrukshon di hospital. Bo tambe ta kere ku ta un samenloop van omstandigheden manera Alison, Alison ta sinti manera ku en ke en ke bisa un kos. Bon, ami ta bisa Alison ke kontestá mi politiek korekt. Ami sin ta di akuerdo ku ta un samenloop van omstandigheden. Sonan politiek a tuma un desishon ku ta kambia e lokalidat di hospital. Tin un moshon di parlamento ku ta indiká bon kla. Anto e dictum ta bisa ku no tin sosten den parlamento pa konstrukshon di hospital riba tereno di Amstel of Skada. No tin sosten di mayoria. Esei e mocion ta bisa. Dus basá riba e mocion ei, politik a disidi. Bo scucha e declaracion di ex minister di Salubridad e tempo, señor Ben Whiteman. Ta un deal nos a traha. Cuater lider sintá den consala di Conseho di Minister a traha un deal ku ta bai otra banda. Anto mi pregunta ta e ori, pasobra manera bo ta bisa un desishon politico. Su kondishon pa bira minister ta ku hospital mester bai otra banda. Na un momento dado Usona a duna un presentashon na Raad van Minister kaminda ku e parti di e e komparashon na moda di bisa si bo hasié akinan, si bo hasié einan, si bo ke men e parti di otra banda ku kolon sin kolon skada ke men Tabata tin informashon delantá ku e kosto lo a subi, anto mi tin ku bisa no ku 13 mion, tabata konosí ku el a subi ku mas. No, paso bo tin rason, paso ta tin un karta promé ku ta papia di 13.9 mion dòler, despues a bin un karta di Sona mes ta bisa bo el bira mas tantu. Korekto. Pasobra a bin e kompra, un tene kuenta ku kiko mester a bai koba den klep, tur eseinan ku a bin aserka. Mi ta mi ta menshoná mi ta menshoná e bedrag. Na momento ku a a a e bedrag no, e montante a papia di un subida di 40%. Korekto. Anto ora ku nos ban konta de fakto e e sèn èkstra aki, si bo puntra ami, anto loke loke ku a a a keda spliká na e Raad van Minister tun. Esta, ku si bo hasié le inanan, ku Colón inkluí, lo el a salí bo 40% mas tantu, shonan eigenlijk nos a nos kontesta promé ku e desishon a wòrdu tomá, tumá, sona ku sona a duna duidelijk kaba ku lo el a salí bo tantu mas tantu. Ora nos ban konta hasi rekensommetje, e mester a sali kuantu, Alison? 425, bai konte e ta e 40% ku nan a bisa bo fe adelantá ke ta bai sali èkstra, ke men nos tabata sa adelantá ke ta bai sali 40% èkstra i nos a vota p'e bai einana, anto awor ke nos ta gastando tur e su tempu pa yega na un konklushon ku de fakto nan a presentá bo promé ku bo a tuma e desishon di bai otra banda. Rochelle, si bo lesa tambe e tussen e tussentijdse evaluatie di rapòrt, manera ta yama e rapòrt di e bèlganan ku ta den e periodo di konstrukshon ku a tuma lugá. E belganan e rapòrt tambe ta konfirmá bo i ta duna bo detayadamente basá riba tur e gastu èkstranan ku ta bini riba e asuntu di konstrukshon di hospital. Ke men, henter e asuntu di hospital aki ku a bira un debakel ta pasobra nos a disidí ku nos ta kue un konstrukshon òf un kos ku a wòrdu diseñá pa wòrdu traha riba tereno di Amstel Pinche renke den e Pero, tereno na pero, Colón pero le la y ki sali, gasto mas a le ser. la sali mas gasto tambe na, na, na um, e lugar ahí, na Amstel. Pasobra despues a blij ku Skada tabata un stichting tambe di real estate ku a, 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 a bai opera e terenonan. Lo ke mester hasi ori? Alison, atrobe, Logo mester a kumpra tereno sa keda tambe ori, no? Alison, e diskushon riba Awor aki ku ta bin dilanti ku Amsterdam lo a sali mas karu, atrobe nos niun awor aki un por bisa ta kuantu paso e momento ei e no a wòrdu konstruí riba, nos papiando awor aki a bai disidí ku ta bai Colón òf ta bai otra banda, anto tur e gastunan ta bin rondó di otra banda ku niun hende Anto si bo no tabata sa òf niun hende hendenan tabata sa si bo si bo vòlg nògmaals JL e informashon nos suidadanonan. Korekto, si. Ku ora gobièrnu bini bin bisa bo maya un fiansa di 421 miyon florin. Esei ta nifiká pueblo ku mi ta bai hasi un konstrukshon di hospital pa bo ku tur eseinan ei. E pueblo no tabata sa ku e lokual ku a presentá ku no a bin ku no a bis'é kompletamente ku tende durante e konstrukshon ei Ta bin pare koma extra do sto wak di unda esei ta bin. Ya ta mesun kos tambe awor aki ku a bisa nos ku binti 27 numa gobierno lo kuminsá huntu ku Banko Sentral hinka no menos ku 45 miyon den Enia. Awe na binti 24 e trahadó di hospital entre otro ku ta sigurá na Enia ta mira ku su penshun a wòrdu ingekort ku 400 florin. Alison, atrobe, henter e asuntu di Enia aki no ta un kos pa purba hasi populismo i bin ku un ròl òf mi sa bin un Boso a proponé pa bendé? Pa bendé. Wak, nos a nos a proponé pa bende den e konstrukshon ku gobièrnu a bin kuné. Kaminda bo ta separá e portafolio malu ku ta promé ku Banco Central a hasi un intervencion den Enia y y locual cu yama e portafolio bon ta bisa cu despues cu e intervencion te cu awor aki esey. Wak Alison, 30 miyon florin pa aña pa e pueblo aki no, wak e realidad financiero dje pais aki. Gobierno ta bisa cu nos ta genera e cen cu ta debe wak e conferencia di prensa di CFTI. Wak e minister di Finanzas no su declaracion den Parlamento. E ta bisa bo e 30 miyon mi ta bay sake, mi ta cuminsa cobra mas erfpacht. Ke men el a cuminsa bisa bo caba ta di unda cu ta bin, men ta bay cobra belasting di e pueblo aki. Di dos, CFT ta bisa bo, Úniko manera ta si bo logra drenta hasi e lei di lòk ku ta nifiká 40 mion èkstra, gobièrnu tin espasio finansiero sin kòrta den presupuesto pa hasi e pago di ene durante 30 aña largu. Pa nan por komprendé e proyekto ei ta e asuntu di gambling. Korekto, e parti di online gambling ei. Ke men ta nifiká ku e risiko pa pais òf pa presupuesto di pais ta masha grandi mes paso atrobe e kos di online gaming Manera e sektor ta pisa ku tur esena ei ta bai bira, e ta bira mas un debakel pa pais, ke ta bira un logro pa pais, bai signifiká es por ber bèrdat si bo ta haña e 40 mion pa aña ei den kada di gobièrnu, pasobra e lei no a pasa e no ta den funshon ke mes nos no sa, i signifiká ku e preshon riba presupuesto ta bira mas tantu, pasobra ora nos ta traha presupuesto awerono, Promé ku nos kuminsá parti sèn den e nuebe ministerionan, mester kuminsá kita promé 30 mion pa Korekto. I es probeer tambe ku Banko Sentral lo por paga e 15 mion ei pa aña. Ami ta bisa. Pasobra bo ta bisa dividendo i Banko Sentral a bisa kaba. Te último añanan aki en todo kaso no tabatin pago dividendo. No, Alison, esaki si tabata por e biaha. Esaki si tabata por a bende, por a bende oro to. E biaha si ta por a bende oro, no tin problema. Minister, un bai biaha ki decision di Raad van Minister, un bai bai bisa pa pone den Facebook, un ta manda bisa pa bende oro mas di Banco Central. Ta bende oro bisa pa inverti den un bono cu supuestamente ta genera 15 miyon tur aña como rendimento di e bono ey, anto e ke rende ta bai pa e parti di Enia. Nos a bisa pa bende e portafolio bon di Enia pasobra e tin un balor. Pero wak, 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 bo ta papia di portafolio bon i malu. No ta asina ku esun ku a pèrdè plaka awor ki ta malu. Ta zuig nan a zuig sèn afó. Korekto, si, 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 ta ta korumpí a korumpí a saka sèn afó. Si, si sèn a keda den lo bai bon. Sa kon kon. Si e si e sèn a keda den awe nos ta sinta aki nan. Ni pa nos papia di Enia bon ku Enia malu. Pero mi ker bin bèk na e punto ei di di Enia, di di Enia i e trahadó di hospital. Aki nan mi ta kere ta un kos ku CBV mester bai pone su atenshon. Porque men ken su kabes mi pidi? No ta un kuestion di pidi kabes, ta un kuestion ku e sigurado. No, pidi kabes di e señor di mi kas. Abo ta problema ta buska oí. Bo komprende esei? E punto ta, Etienne, e trahadó di hospital na e momentonan aki tin un problema. Unda CBV ta? Bo kere ke plaga mi? Ta ena mi ta yega e punto ta si bo ta tin riba dia ni muhé bo ta tin un akshon e banda nan laga los bo yesei aki dia ta kuminsá atendé ku bèrdat e entrada ku enya tin ku bo ta bai haña bo. Bo ta serio tia. E tune di Pinky and the Brain. Stop stop stop. Ay Dios, nos ta basta grandi ti ora bo sa. Pinky and the Brain ta un caricatura Pinky y Cerebro. Tempo nan haya na Venevision, na ingles tambe ke men e ta e ta un caricatura di un di dos raton ku eigenlijk tur anochi ta sali ku e ideal pa konkista mundo. Sí, e kos aki tambe ta haña tòg ta un kos ku bo mester tende pasobra ta hendenan ku o ba ku penshun no, e e entrada ku bo tin awor aki ta bai konsiderablemente atras. Mi ta kere bèrdat nos komunidat den su totalidat mes Alison ora nos papia di penshun nos ta demasiado tiki na altura hopi bia nos ta pensa ku ta un kos di dia nos yega Anto e embergadura di loke ta nifiká ya kaba e balor di bo sèn na momento ku bo yega, ke men awe ku awe bo ta kumpra tantu kos ku e sèn aki, dia bo tin tantu aña ku bo haña e kantidat di sèn ei, ya kaba bo koopkracht a bai atras konsiderablemente, pa riba dje bo tin un inkorting di kuatroshen florin anunsiá kaba, e ta nifi e por nifiká Ablief? Minister a bisa ku no ta bai atras den. Ta p'esei mes, ta p'esei mes. E punto ta ta, pakiko mi ta bai ingritando sèn den Enia, anto siendo mi ta bai e e hende e fo ku ta skapa, e bai tras tòg. El a bisa, pasobra mi sa ku kòrda dje. Anto mester di un splikashon. Bo tin sigur, Alison? Sigur, sigur mi tin. Minister a indiká bon kla den parlamento ku e solushon ta pa no tin enkorte. Pasobra atrobe, ora bo no tabata menasá enkorte di kasi 50 por shento riba riba penshun dje penshonadonan. Nan a papia over di 80, mi sa kuantu kara den kuminsamentu. Tambe tin, mirando e e rapòrt di aktuariasnan riba e situashon di Enia si bo no hinka sèn ku tur esei. Ke men, atrobe e ta e ta e ta hopi e ta un situashon hopi doloroso i penoso, ta p'esei atrobe nos ta bisa no, awe tur hende ta Awe tur hende ta bati man pa minister of minister ke bin, sabe tin ta bisa kos hunga un salbador di Enia no. Salbador di Enia shownan ta resulta di ta e pueblo aki. Salbador di Enia no ta minister. Ta den bo saku ku mi saku nan ta bai nan ta bai saka e solushon. E solushon ku a yega na dje awe ta pueblo tin ku pag'é paso a laga nos pone bon kla si presupuesto di pais no na 2027 no pa un manera of otro no genera 30 miyon extra na entrada ta nifica cu gobierno tin cu bay tuma medida of corta den enseñansa, salubridad, den husticia pasobra el a compromete su mes na 30 miyon florin pa aña cu ta nifica cu ora mi ta traha presupuesto Mesun kos ku na kas, ora bo ta traha presupuesto, promé kos ku bo ta hasi ta ku bo ta kita sèn di Aqualectra, sèn di telefòn, hür di kas òf hipotek. Promé ku bo kuminsá disidí, ah, awe nos ta kome na tal restorant, nos ta bai supermerkado, anto pa nos bai kumpra kosnan pa kas, anto pasobra ta loke sobra di tu paga tur bo keaseresnan, te ora bo por disidí kono ku bo ke hasi pa bo mes. Anto, t'esei ta solushon Ku tin riba mesa awor aki. Entonces bo compromete tur gobierno futuro tambe. Seguro. Bo compromete 30 aña dje gobierno aki. Ta pesey nos a bisa den e mocion, anto fraccion di manda ke bon cla ideanan, pasobra esey tabata nos posicion tambe den comunicadonan cu nos a manda, cu den radio aki mes nos a wordo entrevista. E solucion pa nos ta mira ta. Buska un invershonista djafó tuma e portafolio e afó di di Ennia pa asina e penshonado por pa e laga bisa e e kontinuidat di lokual ta trata e penshon di e penshonadonan ku ta asegurá den e kompania Ennia. Paso atrobe pone e responsabilidat kompleto òf pone e responsabilidat 30 aña largu, 30 mion riba pueblo no ta un kos fásil shonnan. Awor ta gewoon tur hende ta bis'é paso un ta wak ki gobièrnu tin ku pag'é. E gobièrnu aki ta bisa mega no solushon pero e gobièrnu ku ta bin despues te tin ku suku tuma rei. Pero trobe, trobe, tur hende ta kere bèrdat ku ta binti 27 nos kuminsá pag'el, e hende ku ta bai ku penshon no mester preokupá pasobra e no ta bai kòrta en su penshon. A resultá awor aki ku hende ku ta bai ku penshon e aña aki binti 24 ta konstatá ku e ta bai atras ku kuarshen florin. Anto Alison, si esaki ta kuadra lokual ku informashon ku ami ta wòrdu ku mi ta tende aserka bo tambe ta bèrdat, anto esei ta nifiká ku tantu minister dilanti tur e penshonadonan i futuro penshonadonan ka bisa ku bo sa nada, keda trankil, nada ta pasa, tambe ta yuda bosnan, tur e kosnan ei ta nifiká e ora ei ku ta un mentira e ora ei. Pasobra si un hende ta bai En korting ku 400 florin riba su penshun ta nifiká ku basá riba situashon di Enia ya kaba tuma medida di prekoushon pa asina ei skape fondo. Un kos mas tambe ke babo Hel ku ta bon ku bo ta kinanan e siman aki tabatin reunion tambe di riba AOV. Si. Mi no komprende dikon aunke ta un reunion di komishon sentral pa si bo ta sa asina tantu hende den parlamento no t'ei pakiko a yama e reunion ei tòg as nog. Ami no ta komprende dikon presidente a konvoká reunion mirando tòg e kantidat di hende ku ta den eksterior. Den e kaso aki, mi sa por ta el a bai pasó riba e pensamentu ku pasó kada un miembro ta e komishon sentral ta representá tur hende. Pero wak, ami ta bisa e diskushon di AOV no, Ta yega un momento ku nos tin ku hak de knoop door i tuma desishon kiko ta bai sosodé. Correcto. Dikon? Ami ta haña un sumamente importante, presidente kere tòg bo mester bai un reunion ku tur hende presente, pasobra e kos ta importante, foral e e penshonado ku ta e úniko entrada ku tin ta e 862 florin ei. Alison, es no esei so, kiko nos ta basa den futuro? E situashon di AOV ku un hende ta kobra 862 kual no ta yega, e sistema ta krea i ketu bai nos a mantene e sistema ei asini. Te ku dia di awe nos no hasi kambio den e sistema ei. Nos tin tin raportnan no di 26 aña kaba ta papia di mester bai over na introdusí un penshun pa e klase trahadó. Kaminda e klase trahadó den su periodo ke ta traha ta kontribuí na su penshun pa asina ei ora e yega na edat di penshun e tin un penshun di trabou tambe den banda. Bo ke men penshun general? Korekto. E lei di penshun general ta kla kaba pa bai reunion públiko pa wòrdu aprobá. Men atrobe via di boso radio, medio di komunikashon, pasobra mi sa ku tin macha hopi mes dje parlamentarionan ku ta skucha. Tur. Awèl ku ta tur ta skucha. E lei ta kla. Presidente tin ku pone riba agenda pa Parlamento trat'é i atendé. Awor, no ke ta bai salba kompletamente esnan ku ta kobrando penshun di AOV pasobra nan un stòrt den fondo oké, pero pa futuro nos ta atendé un problema kaminda ku strukturalmente nos ta krea pobresa den e pais aki. Pero bin bèk e parti di AOV. E parti AOV. Kiko ku pasa pasobra ami ta voorstander si pa no ku ta tur hende ta bai haña. No, anto esei tambe ta nos posishon. Pasobra, pasobra bo tin, bo ta kohe mi tin maki bis'el pasobra era, e mes ta bis'é, Tomai era leeflang, e mes ta bis'é di ke ami no ta mester di e penshon ei. Dus e AOV ei. Bo ta hasi el pa e hendenan ku tin mas mester di dje. Bo tin un hende den felis memoria tambe ke bis'é su pasobra ami tende ke wak hopi di entrevistanan di diferente hende bieu. Bo tende un direktor antes di MCB tambe bisa. Laia bisa ku ami, pa ki ki mi e 800 florin ei enta pa mi enta enta nifica nada. Tin hende ta bisa bo ku tin penshun ta bisa bo e 800 florin ei ta bira un peso mas p'e pa lokual ta trata belasting paso. Bo ta bo ta marena entrada de facto si hende ta bini remarke p'e si of no. Esei nos tin ku bai na dje, shonnan. AOV no, e ta un kos, e ta un lei sosial basá riba un, bo ta krea un voorziening sosial pa pueblo. E ta un voorziening e ta. Anto e ora nos tin ku bai over na ken realmente ora i pon ku mester dje si òf no. Un hende ku tin un penshun no por ta di mas ku 6000, 5000 florin pa luna. Realmente 800 florin ei lo yud'é den loke ta su den su den su laga bisa den su bibá paso atrobe e 800 florin ta subi su schaal di belasting tambe. Bo tin wak otro forma tambe kon sigur pa loke ta penshun si di. Di ambtenaren di APC, so bo ta por bo ta trese un desbalanse, pasobra un grupo ku tin duurtoeslag, ku ta yuda Korekto. ku nan penshun, anto awor aki den esun esnan ku a bini den fondo di penshun 98, Tin e e franchise. APC ta inkorpora, e ACB ta inkorpora. Inkorporá den e penshun, Den sí. ocho. Tal bes bisa bo tin ku wak e ora ei, bo tin ku tin diferente manera pa nos studia, anto ami sa sinta akinan ku tin estudionan ku a wòrdu hasi dor di e komishon ku tabata enkargá ku pa loke ta landspakket riba henter e asuntu di AOV aki, un di eseinan ta un di e lokual ku nos ta papia aki ta un di e proposishonnan riba mesa. Paso atrobe eshonan fondo di AOV no tur aña ta sera ku defisit. Anto esei ta nifiká ku gobièrnu for di presupuesto mester kubri esaki. Esei ta pa lei. Lógiko ku defisit pasobra bo tin enbehesimentu, bo tin proseso di enbehesimentu, bo tin hende pa traha kantidad di entrada. Awor aki nos ta paga un pon. Un hende ta traha pa un penshonado por kobra riba. Bo komo manera nos tin aproximadamente un 51 mil penshonado bo tin awor aki, di kual 30 i piko mil ta na Kòrsou. De kuater aki. Enton bo tin un un pa un. Enton eigenlijk si bo no krese bo bo poblashon òf bo no krea puesto di trabou, nos tin hopi indokumentado ta kanda aki riba, anto ku tin estudio, ku por traha, ku sa, ku ku por duna aporte na e pais aki. Si bo no hasi nada kesei tambe bo no por krese bo pais. Pero bo tin bo tin E ta wak, ese problematica di AOV no ta cana sam sam cu e desaroyo den un mercado laboral. Den nos mercado laboral awor ki bo tin companianan cu antes por tata te usa shen trahador, awe ta bisa bo como automatisa cu tur hende 50 trahador son tin mester. Bo ta comprende? Pero anto di otro banda e pensionado awor aki cu tin mas posibilidad p'e p'e recrea pa tur bo mira e e e e edad di di hende grandi a bira mas tanto compara cu aña pasado hende biba mas tanto Sí, ta compara sí, sí, ta pone peso, tambe ta pone peso riba fondo di pensioen y bo tin tambe un un territorio, alisá bo bisa abc, ku práktikamente nos no ta kobra. E grijs gebied ei, Korekto. bo tin òf zzp'ers ku bo no sa kende hasi, ta kue nan job, ta kue kiko, anto bo tin grep riba nan. Bo ne ku ta ku ta ku nan ku nan por paga nan primanan tambe. Ta p'esei tabata importante pa bo a hasi e transformashon den bo sistema di impuesto. Nos no hasié. Nos ta beyendo tres aña kaba e gobièrnu aki tur kada kuartal minister president ta firma e uitvoeringsagenda di lokual ta e landspakket firma den dje e lokual ta trata e transformashon di impuesto. Minister Silvania parti dje gobièrnu sabi ta hasié. Anto esei ta pone ku ketu bai nos a keda den e sistema antikuá di impuesto ku nos tin aki, kaminda ku nos no ta bai focus riba e parti di impuesto indirekto, anto keriendo ketu bai awor ku e impuesto direkto tin ku generá e fondo pa nos Bo pais. tin informashon si ku entretanto a disidí ku lo bai over na e sistema ku nos ta tin e ZBO ku e sistema lo bai kambia kaminda bo tin un aparato ku lo bai funshoná riba su mes i ku lo biki kambia. Esei ta e nieuwe belastingdienst. Korekto. E nieuwe belastingdienst. Si nan mismo mi ta kontento pasobra dia di a drenta nieuwe belastingdienst a bai koi shushi, awe a bai koi shushi sa ke bek pone riba mesa. E ta intenshon pa kambia. Si nos ta bai e kambio ei, esei tambe ta un bon direkshon kaba si ta e desishon ei a tuma, Pero locual tambe ta e cambionan den bo leynan fiscal caminda bo ta transforma bo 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 sistema fiscal den e tempo di awe tambe lo contribui sigur no solamente na entrada di gobierno pero ta bira un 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 pago di impuesto mas husto caminda tur hende cu ta biba den e pais aki di un manera of otro ta contribui na cada di gobierno. Sin duda. Mooi oyente ta bisa ki tene aki. Bo tin estranheronan ku ta bin Kòrsou sin nunka traha, stòrt sigur Nan ta bin kasa haña 862 No, bo no ekivalente 862, ta of berdad, ekivalente no ta berdad, no ta of berdad. ekivalente na e añanan ku nan biba E añanan ku bo biba bo ta ainda si. E añanan ku bo ta biba of ingeschreven na Kòrsou, Bo ta haña e máksimo of ku ta 862 No, dos por of ciento Dos por ciento para kada aña ku Ah, wel, sí, pero si bo yega máksimo Bo mes máksimo ta bo biba dan di 15 aña, 65. 65 aña, 50 bia dos ta 100%. O bin biba ku 40 aña, ta 25 aña bo ta haña. Pero Etienne, no tin mester casa. Tu, e, e ley tu sa bo bo mester ingezeten na, na Kòrsou. No ta importa ki nacionalidad bo tin. Ingezeten no mester aki na cabo. Tu ley social e ta. Correcto. Juist. Ingezeten bo sa. E mester casa, mester nada. Gewoon. Único poco grip ku SVB ta tin ta ora bo bai afó. Nan tabata hasi e korte riba bo. No, awor ki nan ta hasi e pa e e e como bisa e e ex bo ta un extra na november un bonus e bonus ei tin cierto grupo ku no ta haña e. Nee, bo exterior nee. Correcto. Si, nee. Nan ta bisa ki tambe ku na Hulanda, mal no. Na Hulanda nan a yega di hiba gobierno dilanti y e cu nan kier a kita AOV in Hulanda for di hendenan cu tin otro pensioen cu e ta dicta cu bo si bo ta paga prima bo tin derecho riba dje. Dus mane e caso mane. Bo no ta paga prima o? Si, como como AOV como no? Si, bo no ta paga prima. Bo ta paga abo cu ta traha ta paga pa esun cu no ta traha. Con prima ta? E ta un kontribushon sosial mi ta haña. Ah, ok. Sí, dus un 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 ta bo ta paga pa bo haña derechi di e penshon ora abo bira bieu. No, pasobra ta paga ta bin. Juist, korekto, pasobra. Pa pueblo ta. Juist, e ta e ta un lei sosial. Kontribushon den e cosa. De facto no ta un penshon tampoco. Bueno, mes ku a kere puntra mi tambe, si esnan ku ku tin un penshon haltu i no no por kobra AOV, manera bo sa bisa hoy, No ke kobra. So di Maire etcetera, etcetera, pakiko nan mester sigui paga kontribuí na e fondo eri ku tantu sèn mensualmente sin ku nan tin probecho di Trobe, trobe, esei ta kos. Bo bo ta kontribuí pa esnan ku tin menos pudiente o ku tin 65 aña kaba por kobra. E ta esei ta e klu di e lei sosial. Mi ta komprendé, mi ta komprendé ku e lei den 64 aña, pasobra Ciro Kroon ta e fundador di e eshu aki 60 aña, 60 aña pasá, 64 aña pasá. E no a kambia, e ta keda mesun kos, pero ta un kos sosial bo ta bezig kuné. Anto awor aki tin mas mester di dje pasobra hustamente e hende ku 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 ta esun mas debil den e komunidat ta e ta haña den un komunidat kaminda tur kos ta bira karu, e ta haña 872 per florin. So p'e bidai kuné. Tambe bo tin un grupo ku ta kobra onderstand i tana. Awor bo ta bai subi onderstand? Dos y pico pa pa quincena, no ta sèks wa. Bo bo tin subi, ok. E hende ku tin sinku aña di onderstand no, e no ta bai traha nunka minda mas pa ningun hende. No. Esun dia no. E ta yen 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 ke mete den su comfort zone. E ta kohe su job pa hasi loke por pasobra. Korekto. Tambe tin subsidio di awa, subsidio di huur. Juist. E hende flow, bo bisa e hende ei outomaticamente despues di sinku aña den e e e kos e kos ei, komo sa? E sirkulo visioso ei. Anto e kos mas tristu ta no, generashon pa generashon e kos ei ta sosodé. E mama, e wela tabata kobra onderstand, e yu ta bin kobra onderstand, e nietu tambe ta bin kobra onderstand. Kon Komo ta bai saka e hende for di kos ei? Dun mester kumpli ku e reglanan meskos ku tur otro. Real, bale se? Bo, Awe den nos vigilante. tuma nota, ah, nos tuma nota di e Porque porque discusion. lo hace Nos tuma discusion, nos tuma nota di discusion di uh, pa loke ta sindicato doen wak. Nos ta kere ku um, representacion sindical um, den pais aki ta un kos um, fundamental mester wordo respetá. Anto uh, e discusion di doen keseinan ken ta ambtenaar si of no, uh, kon bo ta konsiderá un ambtenaar of kon bo ta konsiderá Den e kaso aki dosentenan, wak, dosentenan no tin ningun otro manera pa loke ta trata nan posishon hurídiko ku no ta reglá atraves di lokual gobièrnu ta hasi. E dosente ta lokual gobièrnu disidí ku ta tuma lugá, esei ta konta p'e tambe. No ta bai pa kua skol di bestuur e ta traha si òf no, esei ta sosodé pa basta aña kaba ora tin diskushonnan riba posishon hurídiko e e docente tambe ta wordo atende e momento ei tambe. Anto onderwijzend personeel. Anto mi ta kere den e caso aki mester wak con ta yega na un manera con ta bay atende ki asunto aki paso atrobe dun y den e caso aki bo tambe bo tin CITEC nan ta representa den e caso aki trahadónan den enseñansa. Ta trahadónan den enseñansa ta bira miembro di e organisacionnan sindical aki. Bo no ta yaba cu un duanero ta bira miembro di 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 CITEC of miembro di dun. Pero ki ta pasa si mi ta duanero mi bira miembro di CITEC? Pero e banda si tin tin hende di enseñansa ku miembro di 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 straf. Mi tin re. Correcto, pasobra eigenlijk aparentemente. Ja, no docente ta miembro di straf. Ta p'esei awor aki, pasobra si bo lesa e ley tambe no, si bo lesa e ley bon of e landsbesluit. Correcto. Eigenlijk Si Don ke, Don por representa polis. Korekto. Don por representa Ta esei. Douane. Si, pero nan tin kambia nan statuut. Ablief? Nan tin kambia nan statuut. Anto riba Don ta. Mi hermano, mi ta papia drenta Jehová. Si mi ta kambia, mi ta kambia mi statuut ori no. E ta mas rapido pa pa mi kambia lei. Pero e prinsipio ta keda si, anto esei mi ke pone bon kla, e prinsipio pa nos ta keda si, representashon sindikal Den e kaso aki ta un derecho ku nos tin ku respetá den e pais aki, anto mi ta kere Si tin kaminda espasionan pa ku mester hasi kambio den struktura i funshonamentu pa pa lokual ta trata re pa garantisá representashon sindikal mester tuma lugá. Paso e trahadó paso e trahadó di enseñansa, e dosente ku ta para dilanti klase duna lès, si ta e sindikato duna e tin anto ta konsiderá paso e ta traha pa un direktiva di skol no tin no ta no e no por drenta den CGOA. E sindikato no tin ningun kaminda pa atendé posishon hurídiko A sita aki di den. Ablief? A sita aki den. Sita aki atendé asuntu pa solamente su miembronan so. Miembronan so. Ta general e ta atendé. Korekto. Ki tin ahori? Anto kere ki diferensia tin entre sita ku duna ahori? Tur dos ta tur dos ta organisashon sindikal no? Sí, pero bo drenta si bo mester representashon di e kandidat di ámtenar. Pero bo ta sita aki den Anto pa duna kiko ahori? anto kon si teksto ta de de ta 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 saka su miembronan. Mayoria di su miembronan ta ta of kasi tur su miembronan den den enseñansa toh. E dunadó di trabou mas Ah, wel, grandi no, loke Angelo ke bisa bo ta ku dun no rebusca ambtenarnan. Claro no, ami tin Claro. problema ku esei. Dun tin ku Ami busca busca ambtenar esei yori no. esei ami tambe ta No ta bisa. importa un Busca un miembro busca empleado Ah, público ah, Otro but, otro oh, but ta. dun Pero mi busca ta ambtenar mi ta of but dun lamentabel cambia. si, So, mi ta LB Ham, lamentabel LB Ham ta fácil pa cosa, toch? mi Pa ta cambia. lamentabel si ku den e Lokual e tin e diskushon aki, bo tin ayabannan eigenlijk opinion di gobièrnu partí den dos. Pasobra bo tin un parti di gobièrnu ta pensa ku dun den ku drenta, bo tin ayabanda minister segun mi so pará ku ku dun no por dun no por No, mi drenta. ta kere. Despues di deklarashon ku señor Pisas a duna, bai studia bo ta sa. Mi no ta kere, Joel. Mi no ta kere. Wak Wak e, bon, wak wak bon e, kiko señor Prome wak, Minister papia. wak Bai e, studi'é. Abo ta kere wak, ku Bai studi'é. wak e Wak e pensamentu polítiko. Abo Wak e ta kere pensamentu ku polítiko. gobièrnu no ta para atras di minister Kit Martina? No, mi bisa esei. Mi bisa e opinion segun mi den gobièrnu dividí. Mi no papia di minister presidente so. Bo tene ki ta tin den reunion si ku ministernan. No minister presidente so. No, bo tene ki ta tin den reunion di ministernan. Oke, wèl, bon, si bo sa ki ta tin, anto bo sa kon e kos ta. Pero ami ta bisa tro, Segun ami. mi, meneer Angelo ta bisa en totalidat nan a bisa dun Bai busca, toca ta cree mes, Alison nos papia. Bai busca tu, bai busca 250. Bo no por drenta awor, esa Bai busca E no sali ku wak, du no sali ku lokual ku Bai zogenaamd WIZ. Du no sali ku e lokual ku nan tabata of deseá, pero ami pensa i nos ta pensa mesun ku nos ta pensa representashon sindikal, no ora papia nos papia di organisashon man pen. Okay. Nos ta kere ku e representashon sindikal mester ten su lugá. E dosente ku ta traha na Kòrsou aki tin si e tin derechi di afiliá na e organisashon sindikal ku e ta deseá. Pero si den e kas, den e struktura di realidat ku nos ta funshonando awor aki, e posishon hurídiko di e dosente, sea e ta traha pa dos, ku ta un servisio di gobièrnu, òf e ta traha pa direktiva di skol, di skolnan pafó, ku gobièrnu ta supsidiá 100%, si e sindikato ei no por ta atendé lokual ta e posishon hurídiko, nada di e trahadó ei i su sindikato no por atendé p'e. Paso kada be ku e sindikato ke atendé ku direktiva di skol, direktiva di skol sa atendé gobièrnu, so ta gobièrnu disidí esei. Ok, Jael Plat a bira minister, Jael Plat a bira minister di BPD, ki bo ta hasi? Jael, bo a bira minister di BPD. Kiko bo ta bai hasi? Donde mester ke bo bati na bo porta bisa bo kiko bira. Kiko bo ta hasi? Bo tin un lei pará riba mes awor aki? No tin un lei no, bo tin un landsbesluit. LB Hamilton. Bo tin un landsbesluit awor da algemene maatregel ku pa e kambio di dje tuma lugar kaminda bo ta rekonosé onderwijzend personeel. Anto dikon mi ta bisa e onderwijzend personeel? Pasobra e onderwijzend personeel no ta otro for di e trahadó ku ta traha den kalke otro un stichting ku gobièrnu ta supsidiá. Pasobra e trahadó ku ta traha den un stichting ku gobièrnu ta supsidiá tin su cao reglá. No, pero wak, bijvoorbeeld ABVO. Pero doen bai sera e cao ku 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 RK schoolbestuur, a bai ku ku protestantse schoolbestuur, a bai sera ku advent advent Si tempu ta e sindikato di mas bieu den onderwijs, kuantu aña tin ta purba esei anto no a logr'é? Pero Gobierno. Pero Yael. Pasobra ku gobierno paso e kiko e direktiva di skol ta bisa bo, esun ku ta paga e salaris fin luna di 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 e e dosente no, ta for e payroll di gobierno ta pag'é. Ta gobierno ta hasi tur e pagonan i ta gobierno tuma desishon sin bin direktiva di skol bisa awe nos ta kòrta tòg. Af awe trahador kintaña ora bin 12 y mei por ciento ta gobierno dicidi ke ta konta pa e tra pa e keme tambe to e stichting si e ke ta hacié pero e ta onderwijzend personeel ey ku e ke of e no ke a pas'é to paso dor ku e ta kai mesun kos ku gelijkgesteld di ambtenaar tur kos ke ambtenaar pasa ke ambtenaar. Si man Roy Big mi ta bai tin un hende no ta bai papia ta bai papia noticia oye. spa tur teorianan aki fe otro. E ta spa tur e teorianan aki fe otro. Mi ta bisa bo, e siman aki ta bai pa, e siman ku ta rente aki, e di papia ta radio. Un ta bai pa e, un ta bai pa e teoria. No, e ta mustra, e ta mustra kada un di e kos E ta bai den, den práktika, Angelo, den práktika kon e ta funshoná. Den práktika e trahadó den enseñansa na momento ku gobièrnu tuma un desishon pa loke ta su empleado públiko, Direktamente e ta konta p'e. Si gobièrnu a bisa ku pa e fundashon ei, pa fundashon X, fundashon tal, tambe mester kòrta den kondishon laboral, kita ke stichting ta bisa bo mi tin un un cao firmá ku mi tin ku respetá. Gobièrnu ta keda ketu pasobra mi por hasi nada. Pero den e kaso aki p'e onderwijzend personeel, si gobièrnu disidí awe ku mi ta un un ehèmpel mi ta duna, kòrda menshoná e ta un ehèmpel. Si gobièrnu disidí awe ku vakansiegeld ta wòrdu pagá ménos, onderwijs personeel por hasi nada. Ta disidí tòg. Gobièrnu disidí tòg. Mihó ku gobièrnu disidí pa su empleado públiko, el a disidí pa e tambe. Dikon RK disidí? Abli? RK òf Gobièrnu, ora gobièrnu disidí ta konta pa e. Abli? Nan a bisa nan ta respetá, nan ta paga nan. Ken? Nan disidí ku nan mester na fondo, nan por. Nan por. RDK, RK. No, no, nan por disidí. RK? No, nan por disidí. Ku kiko? Ah, bo Ku kiko? Gobierno, gobierno hace direct posición di salario. No, serio, amor. Gobierno hace No, no, Guarda di hopi lugar, hopi kompania, ku fundashon, ku tur e kos a aprovechá di temporada ku ku a disidí di ha e 12.5% i nan tambe aprovechá di kita ko'i siendo ku tin dado momento nan no ta tin mas nan ta tin derecho di hasié pero nan aprovechá hasié si No, e komo pa nan e skapa djesdos si i mei, e e djesdos i mei, ka bai nunka minda. Ora bon, e 12,5% tabata un kondishon imponé dor di Hulanda. Pa e ámtenar. No pa e ámtenar so. No pa e ámtenar so. Gelijkgestelde. Lesa e desishon tambe. Ambtenaren gelijkgestelde. Gelijkgestelde ta konta pa stichtingnan tambe ku ta risibí supsidio mas ku Pero e lei si no ta papia di gelijkgestelde, lei ta papia di ambtenaar. Por ta pasei bisa bo LBH. ta Ta pasei bisa si lei papia di ambtenaar, dus un par di ambtenaar por bira miembro di dun. Korekto. Si, si dun ta sabi, si dun ta sabi, si dun ta sabi e dun ta bai para na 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 e lugarnan Kada, no kadastro no, financia na un ontvanger puntra ken ke bira miembro. Kla, kaba. Correcto. Anto nan den 193 miembro. Pero dikon fe onderwijs en personeel mester por saka 250 tambe? Dikon e ta buska e ideanan? Mayoria di onderwijs en personeel den Den doen? No, ta den ta pafó di pafó di ambtenarij. Mayoria di onderwijs en personeel Pero pa SITEC por a bira Nan mester ta tin mas ku 250 ámtenar. Dus ta nifiká ku den e onderwijs en personeel Nan tin ta su dos. análisis, manera Minister Cliff Martina splika tur aña, nan ta su análisis di e kantidat di ámtenaren. Anto, Ta anto by ahuste. the way, bo tin ku paga tambe komo sindikato. Anto ban esei tambe sindikato ta haña bèk den sierto kos, bo tin ku paga tambe. Anto un sindikato no ta kere ta bai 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 pèrdè, kisas ta 3000 i piko for di nan ta kiko nan nan ta pèrdè somar for di nan fondo. Bo komo ni? Por último, Joel, si bin un moshon ku ta bisa pa bin ku un laga SOB hasi un investigashon den Bethesda, boso lo vota pro of kontra? Nos lo vota pro. Bon, SOB ta hasi tur trabou pa e gobièrnu aki. Ke men, a nos no tin problema ku esei. Bo sa ke mi ta gosa awe? Bo sa ke mi ta gosa awe? Awe ta pidi e mesun accountant di gobièrnu pa bai hasi investigashon den e kaso aki na Bethesda riba fondonan ku a bai di gobièrnu a bai pa Bethesda. Pero frakshon di MFK ta kontra pa SOAB ku ta accountant di RDK tambe, pero accountant di gobièrnu hasi un auditoria di e proseso, den e kaso aki proseso pa loke ta skohementu di un preferred bidder den RDK. Ra ra ra. Anto esei mi ta bisa trobe un bia mas kada bes ku nos yega na refineria ta un diskushon. Abo ta tin ku eskonde? Bo ta sinti ku nan tin ku eskonde? Bon, ora bo ora bo bisa ku bo ta kontra pa hasi un investigashon anto presentá esaki na parlamento bo ta sapateá buska tur un argumento dikon no. Awor ke bin argumento ku SOB ta accountant di RDK ta p'esei SOB Mes no por hasié, pero SOB ta konta di gobièrnu. Gobièrnu ta pidi SOB hasi investigashon pa e den kos, entre otro riba e problematika di emblema. Ku te ku dia di awe e rapòrt di SOB, minister nunka papia di dje, minister nunka present'é, a ni e rekomendashonnan ku SOB a duna, minister no ke informá pueblo di dje. Ke men, mi ta komprendé ora ei ta ku kua midí ta ta midi ora no, pasobra un dia ta tala tili si, e otro ta tala no. Paso SOAB no pa hasi e proseso riba, hasi un investigashon riba e rechtmatigheid i doelmatigheid di e proseso di skohementu di un preferbeder i presentá esaki na Parlamento, ta tur transparensia ku tin ku ta duna den e proseso. I Etienne, no tin kuestion ku SOB lo bin ku òf lo bin un moshon awor aki pa laga SOB bai kontrolá. A disdi kaba ku SOB ta bai kontrolá na na komo lo ta Bethesda. Esei disdi kaba. Pero p'esei yo ta haña mi ta haña hopi jammer ku CBV mester a laga e wòrdu husá pa bai un akshon sin tin mester. No tabata na nodi. Anto sigur no un dia ocho di mart ku ta un dia internashonal di hende muhé baña bo ku dos hende muhé ta ranga kabei di otro nèt riba e dia ei. Su nan shame. Shame. Sa. E koe e koe ta e koe ta a duel mi pasobra sa e e e lucha di hende muhé ta hibando tur dia su enemigo no ta hende homber ta hende muhé mes. Voorbedachte raad por kere? Claro, pasobra pasobra e e e e kos ei no ta tin claro ta voorbedachte raad bo mira tur e muchanan ku pamfletas kosnan skibí kaba bo ta kere ta e mardogahe kuater pa sinku nan skibí papelnan ei. Bo sa ki ta lamentabel? Bo sa ki ta lamentabel? Bo sa ki ta lamentabel den e asunto aki? Nos mes ku nos mes komo pueblo ta bringa ku otro i instigá kontra otro si kosnan si usando kosnan ku no tin niun base. Bo ta usando un karta masha bieu mes awor aki kontra un direktor ku no ta korekto, un direktor ku no tabata na presente, pasobra tur hende tabata sa ki direktor Ta Sí, pasobra Irlanda. na pasé na mi me conta sa mira na E director televisión. ta Irlanda. Ah, no tipo Um, me. bo ta usa argumentonan manera ku e director no a informá sindikato ora e ta bai afó. Mi tin gana di sa ora ei di parti di minister Silvania ku ta Eso ku te ku ku leida, ku ta wat sinta. Ablief? Te leida. No, ku minister Silvania Tur hende ku ta bai afó mester bel nan sindikato bisa nan ku ta bai afó. Mi ta spera ora ei minister Silvania informá tantu sindikato afo, straf, Ke la bai Afrika? RWB, Awor aki ke ta ku dienstreis na Sur Afrika. Increíbel, no? E ta increíbel, Ta toch? kon sela sali na mi. Korekto, paso atrobe Sa shona investiga kon un ai? direktor, un direk, atrobe minister ta bai afó en ta bisa pakiko solamente sabi ta bai Sur Afrika. Sa laga investiga kon seko ya sali. Bon, mi a kiko ta meta di bai afó no. Paso kada bes minister ta bai afó di online gaming, online gaming, online gaming, pero te ainda. E ta mas o menos 50 mil florin. E biahe so. Ticket? E biahe pa ticket. Drenta avion kai sinta yega. 75 mil. Kuma natural ku ta bin Avion kai sinta. ku ta ku ta ku ta bin e gastunan di estadia, tipo kos asina. 75 mil. Mi ta imagina mi ku e estadia. Ya. Pero, Ta tin koi cosa kama, koi carnaval lama. Para cargar carro tambe, cargar carro bisa. Apa tende Shell? Pasá tende koi ku parse ku kama e koko ta move den carnaval ei, no stellage. Praalwagen. Praalwagen. E karosa. Ku ta gobierno trae ele, ta berdad e koi? Nos tambe tende rumor di esaki ku. Boso no ta laga investigué komo partido? Bon, pregunta ta pregunta keda si di esaki. Mi ta spera gobierno por kontestá esaki i trese klaridat. E ku ku Angelo, bo ta tin breaking news. Sí, bo ta ben alivio. Sí, di kiko? Ja. November Campo Alegre ta abri. Pa tur esnan ku ta fanátiko ku ta puntra. Pero, awe no ta in april di. No. Abo no ta kiko bo ta para den, kiko bo ta para den rei? Tur e muhernan ku ta bin den nan, ta bai un vestigingsvergunning. Tur ta bira ambtenaar. Informashonnan verídiko ku mi tin ta bai un vestigingsvergunning. Nan por keda un ai ku nan ke. Nan por keda un ai ku nan ke. Un ai no ta bira bieu, un ai ta bieu pa un muhé keda den kampo. Nan ta bira. Nan ta bai paga nan mes primanan ku nan kosnan ku tin kar di gobièrnu tambe den e kaso aki. Ku solamente un vestigingsvergunning. Pero bo ta fada Alison. Naturalmente e proseso ku nan por yega nan etcetera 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 pero nan yega nan ta bai un vestigingsvergunning. Nan kada un vestigingsvergunning. Anto ora e vestigingsvergunning ei Significa cu nan tin bay cumpli tambe cu e primanan. Cu bay bo yama cu OB, si bo bay bishita, bo yama cu un OB extra. E bo servicio, servicio duna. Si, servicio duna, pero en november y tian alivio bosnan. Pero wak, Pero si bo Alison. tin un carta, un carta di dokter, seri bo no mes paga OB. Alblief? Bo ta un prescription, bo tin carta di dokter, bo mes paga OB. Si. No, november. Pero Alison, un aña ta largo suave un hende ke Bou di den gobierno? November. Bou di gobierno? Keremi. Ken ta trae? Un principio mi Ken ta tin. trae lugar ideal? Gobierno bende e lugar mas pronto posibel. Gobierno tin nada di busca den Campo Alegre mi ruman. Ya ve, november Campo Alegre bek. Hermano si dikon mi ta mi ta preocupa no? Pasobra mira aki Campo Alegre di gobierno, gobierno ami y tien cu abo ki ta keda drumi den Campo Alegre bo sa bo no berguensa di pasa na cas berguensa di pasa na cas ami no. Sí, pero tampoco show, yo no sé. Vergüenza di pasa na cas tien. Boso bai na no, boso no paga. Aso bel pek. Me gana ki te molestia mi ki si di gobierno ko kita, na mi bai. Hermano, hermano, e cos ta bira vergüenza. Gobierno nan no tin nada di hasi den negoshi ei. No bo tende kiko ta kiko, nos ta aki un discusion. November ta kita dies, ta awa kita ta mart. Ta falta masha poko mes, ya dies luna. Oba mane, tin ku schuif, si, si, tin ku schuif e loke ta pasa den Campo Alegre dos pega aki banda, tin ku schuif e mande ato. Si, mi di E akuerdo loke ku ta bo. pasa den Campo Alegre dos aki banda, tin Pero ku schuif e mande laga ato. Hans Krol, ken mas otro guy, Hans Krol ku Hans Vrolijk, mi sa ku nan bida mi asigna, laga nada di ku Campo Alegre. Gobierno keda for di e kos ei. Nos tin! Oriri. E tin tu kunes. Oriri ta den The man final. himself. Cuanto, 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 Oriri. cuanto cantante san tin? Uh, feliz Oh. mainta, oyente, na feliz mainta. Meneer Plet, feliz mainta. Uh, Feliz nos mainta. tin seis. Seis clasificado tambe. Sí, correcto. No Nos sin a, duda. nos a, nos a participa No por cu todo. seis. Seis a Anto awe nochi nos ta prome agrupacion musical pa presenta. Bosa, laga mi bisa bo sniki, Angelo. Tin um, cosnan cu Tin kosnan ku ni maske bo bo hasi òf pretendé di no hasi, e realidat ta pone bo hasié. Por ehèmpel, bo sa kuantu hende ta ta pretendé bisa mi tòg ku Oriri no ta number un. Ki number Oriri ta? Number un. Awel, kla. Nos no Number papia. un, manda sebe me ainda. Awel, nos no ta papia. Nos no tin nada mas di di uh, papia. Ya meñor, nos ta nos ta nos ta asumí Oh. e e ama puesto ento pa saca No, cara. ese significa pa nochi ta fees seis horas lugar ta yen ka beri. Sí, La que sí. Franco, vos di favorito di pueblo. Sí, Di sí, público, sí, di sí, jurado, correcto, pero di correcto. di pueblo, vos di favorito di vos. O sea, nos bai ku seis, nos tin dos den esunnan ku ta wordo menshoná mas, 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 laga nos bisa mas Ah, komo ganadó. Pero komo lider mi ta keda tòg ku e ku e laga nos pone ku e parti tòg mas habrí posibel kual ku nos tin seis, pa ami e seis nei lo gana pa mi. Ah, to, pero tòg, Leo ya bo tin un favorito den seis nei? Den den ami su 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 seisnan? Sí. No. Pa bo. No, Tur no, ta no, no, tur ta no. men fuerte. Sí, paso si a skucha nos segunnan e aña aki nos a nos a balans'é Mirando ku tin hende ku ta bisa bo no e seú di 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 mas mas slow ta un tiki mas dushi esun tiki mas lantá ta un tiki mas dushi nos a meskl'é den tres tres si tres tres ke men di ora ei si e hurado skohe por ta e e estilo slow nos ta den si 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 e skohe estilo mas mas lantá nos ta den. Bo ta den e primer show mas alto bo ke wendi. Sí, sí, korekto, korekto. Bon ya, aden laga mi bisa Angelo asina aki i pueblo di Kòrsou tambe, ami, kòrda bon, ami ta papia di Ludwig i Isabella, ami, mi ta kere den pueblo. Kiko mi ke bisa ku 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 esaki? Pueblo tin ku karga bo. Ke men. I nan a karga bo. Sí, pero si mi, si awe nochi ku mi gana ta bon, ku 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 mi no gana tambe ta bon, ke men esei ta normal. Sí, pero Durante yo aña. ta kere, yo ta kere, anto esei bo ta yama bia tambe, anto mi ami ta kere, mas i mas bo ta mira esi, pero kende grita un momento, Ah! No, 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 Esei no, di no, ku gana, no, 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 mi ta no, kere, no. pa colmo, No, ta un rei di, tin di efecto den un festival di tumba, bo ta mira tambe na moda di papia ku, Korekto. Bo sa como e ke men di wende bira favorito di publico asina cuminsa grita cabo pa colmo e tumba ta bon e ta sali. De cas aki tambe tin e sintimento cu masha hopi hende sali grita pa colmo nan ta mirando favorito di pueblo riba riba Facebook jurado tambe ta hende de caso aki pero jurado mester segun su consenshi. Sí, sí, bon, ya, kos ta, ora ku mi a mira e a lista di klasifikashon, nos a, mi no a skucha tur, mi por biba ku e loke ku nan a primintí, pasobra nos a, nos a haña, nos tabata tin chèns pa papia ku presidente, meneer Carl Camelia, e loke ku el a bisa ku lo husga, nos haña e reglanan, eseinan ami a mira den e klasifikadonan ke men. Awor, ki, ki preparashon ta ta e aña aki? Bo ta haña ku bosan a krese, ku no bosnan already mes, pero den organisashon? E organisashon, kua organisashon? Di dus di CU, e organisa e festival di CU. No, na, no, na ami su parecer nan a bai hopi atras. Si, no? Si, pa ami, kamen na, na ami ku ora bon, Ludwig, Isabel, anto mi a pone nan na altura di esaki, kamen nan, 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 nan sa ami su su pensamentu Kon pa bin? ku e esei. Ke, di komo ta kere? Bo sa, laga mi sa esaki, mi no ta bai drenta den e parti ei, paso mi ta wardando eigenlijk algu, paso ta tin un vrum vrum den algun siman pasá pa ku un un screenshot ku ami ami a ami a skibi pa un medewerker di di minister ku a bai rònt Ta tin ta tin ta úniko hende ku mi a app ta úniko hende pero e pida kosnan si un hende konosé mi sa ku ami ta un hende ku si ke men di ku personal tambe lo lo bisa mi por ke men ta bisa mi nada no pero wak wak korekto bo sa no sa Bo sa nos a nos a papia caba anto ami ta un hende anto cu e tipo di cosnan no ta bisa ami nada. No ami no Angelo ami no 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 Angelo wak wak Angelo wak lami splica bo asina no ta berdad Angelo la la laga mi no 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 ke ta keda lek wara scucha mi bon scucha mi bon anto e loke cu bosan ta haciendo aki cu mi ora cu ami tambe ta sinta tras dje mike pero ok wara laga mi splica bosan asina aki si laga nos pone si ami tabata ke pa un informacion asini lek of of un algo asini ami ta tra seis bia pa siman tras di e mike ke men di ami mes lo lo haciendo pero ta informacionnan cu ora cu ami no ta pa kibra cos bo ta trata na drecha cos tin caminda cu bo bisa epa eynan por mio si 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 of no eseynan anto Esei a pasa ku ami a aserká e medewerker, anto mi mi a bis'é, anto enfin e kos a plama, no? Anto eigenlijk pa ami no tabata algu ku laga nos bisa e e e kos a plama nada, si e kos a plama e kos a plama, ke pa mi problema. Anto ora ku esaki a plama a wòrdu menshoná tokante abogado ku kiko anto Bisa bo flat ma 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 con hala sinta pa mi haña e yamada pa ey mi tin hasta mi flus trika pa mi subi mi ke men tur cos harma ta pesey mes ma wanta un rato pa mi mira ki e move ki e movecionnan ta Si ami tin ku presentá, kere mi mi ta bisti dos flus. Ta promé bia un hòmber ta bisti dos, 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 dos flus na, na, na Kòrsou aki. Kere mi, dos flus. Bo ta boy un Mi ta Johnny hoor. subi ku hopi style. No, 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 no. E mester ke ta tòg un tiki, bo sa, un, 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 un Awor, un tiki spano. awor, ke, ke, ke bo abogado, Loloy? Bo sa, den e kaso aki, ora mi huramentá, Mi tin mi pruebanan. Bo mes di abogado, bo mes ta defende bo mes. Ami ta hende ku ta bin. Si kiko ta mes ku mester, mi abogado personal, mi mi ta kere ta un sekreto, ta meneer Konket. Ke men esei no ta problema, ke men ta aserká ta aserk'é ra sigui. Pero te ainda mi no mira e motibu pa pa mi yega te te einan. Mi ta wardando rustig, pero Pa. Ki pa bisa gai? Ki pa bisa gai keda pa publike? Bo sa. Bon. Laga mi bisa bo sniki. Um, awor, awor aki, segun mi no ta e momento pa mi drenta den e hanchi ei. Parlamentario enquete. Den, no, no, den, no, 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 no. Di kuenta ami, ami, ami ta korda. A, atrobe, ami tin tur kos den mi telefon. Ora ku yega e momento ku ami tin ku primi play, mi ta primi play lo mai. Mi ta di mes tur hende sa ku ami tin un tiki kaminda ku papiamentu, un tiki problema ku papiamentu, ku gagamentu torna bolbe. Ami a asta kuminsá grab'é pa mi yega dilanti wes pa dia wes bisa mi ku no bo ta gaga muchu pa ami pleye p'e. Realmente asina leu nos ta bayendo. No asi wes. Si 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 kamendi kamendi Ora ku e gedoe di abogado a kaya den mi di no, e ora no, laga mi warda wak pasobra kon mi bin ami ami tur hende anto ora mi papia un kos mi mi ta keda. Bo sa eigenlijk e gedoe di bo sa bo sa bo sa laga mi bisa asina aki wak esaki ta konta pa tur organisashon tur. Ora bon, nos no ta papiando awor, mi, mi, mi opinion awor ta bai riba e fundashon aki o kual ta fundashon Seú Kòrsou. Laga mi asta usa e palabra broma. Bo no por ta broma ku bo tin kuarenta aña, trinta aña ta organisando algu, to ke tu bai bo ta tuma supsidio òf branding partners. Ta ki bo ta bezig kuné? Esei ta ami. Mi organisashon, kual ta Originales, Oriri, mi no ta pidiendo niun hende nada. Dia ku mi a kuminsá mi a pidi sponsor. Awor aki e do pida sponsor dos pida ko chikí, bo ta paga trailer, paga kiko. Si mi ke organisá algu, e fondonan ku drenta mester laga nan para. Manera un un ehèmpel, un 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 ehèmpel, Mañan ku Dios ke, Oriri tin fiesta, tin su fiesta normal den hòfi, Fidel. Ta nos mes ta organis'é. Si nos pèrdè ta bai den e pòt ku e loke ku nos a traha kaba, paga loke ku mester paga, si nos gana e sèn ta bin den e pòt. Mester laga e sèn para. Kla! Atrobe e no ta konta pa un organisashon. Bo no por ta selebrá tantu aña, anto bo ta pidi ainda pa bo organisá. Bo por pidi pa bo paga gen, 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 un generator, bo por pidi pa bo paga algu, un kos chikí, pero pa organisá, abo mester ta stabil kaba pa abo por paga e kos ei. Pasobra bo tin tantu aña. Awor, si tantu aña kos kos a bai bai malu no, dikon bo a sigui? Ta meskos ku e supermarketnan, tiendanan torno bolbe. No, pero bo wòrdu ku nada. Bo wòrdu ku nada. Pero, no, pero ami Atrobe kòrda bon ta mi opinion. Oriri, ke men parti paden tambe nos tin votashon ku torno bolbe, no nesesariamente e lokenan ku ami bisa aki paden den Oriri por ta ta bisa, ay no, den, den, Danger tin rason òf Danger no, no, no tin rason. Awe ki nos ta spera awe di e festival? Kayente, bo sa? Ami tin sa ku di Oriri. Shurella, kende Shurella Nita? Shurella Nita ta e úniko mucha muhé ku mi tin awe Den con Contienda. Tienda, si. Es un unico. Sè, cayente, cayente, cayente. E ta, e ta canta. Su cancion ta cayente. Si, wa, e ta, e ta canta algo, e ta canta un mensahe. Bo sa mane, ora bo ta bisa un, un hende, laga mi bisa por ta palabra un tiki bruto, hala aya banda. Pero den cultura, Ora ku tin yerbanan ku ta brasa otro, esun bon ta bisa e onkruid bai rama djaya banda. Ke meni no no bin kansa mi ki banda bai rama djaya. Si segun mi segun e mochi ta ta monchi la kanta. Ami no Ay tonto ke sabi. No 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 ta verdad. No ta ta mi llave ta ta mi llave ta. Como palaga ta ta su llave. Mas tiene vaya eso nada más para mi ciudad, pero ta mochi na casa de gumi. Mochi mi amigo. No no no. Preparado no te vai sigo mochi. Mucho bicho. No no no. Bicho bicho ta bruwa si no te bruwa ahí. Bon, bon ya, wa den wa den e caso aki, bon ya den e favorito di Kaya, bon di Kaya. Ami, ami a gana caba. Ken, ken? Favorito e rey di maisha. Paso wak. Achatei. No, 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 wara, wara, wara. Sí? No, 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 pero wara, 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 wara. Tin. Mi tin Virgil, mi tin Ajatey, e otro juffrouw ta favorito tambe, liña liña. No, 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 wara wara bisa. Jeff. No, no, juffrouw Tony. Jeff Dany Manuela. Si. Jeff Dany Manuela. Si, e tambe ta liña. Awor, si un di nan gana, pa mi ta bon, pasobra ta Virgil a skibi tur, Virgil ta seka mi. Ke men, praktikamente ami ta gana kaba na manera di bisa. Ami ta mira, ami ta mira otro, ami ta mira den HT, manera bo ta bisa, Jeff Dany, Anto einde e juffrouw Santiago di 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 hoben. Di Shona. Di Shona Santiago. Di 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 Shona. Si si si, el a bini bon, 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 bon. Bo sa awe, laga mi pone asina aki, tur hende mester bin kabes fresku, de paso éxito na tur hende. Kabes fresku ban hasi e loke ku nos mester hasi i rumannan. No ta wor aki so nos tin ku toka e loke ku nos ta tokando. Durante aña tam tam e por. Ta ripití al estilo doblere, dia doblere presentá den Festival Center komo agrupashon musikal number uno. Amaewa ke bestie. Bo sa si bo si bo puntra ami ami line up awe den den e premio Mi no sa ta ken ta sali di shete puesto, pasobra e prome seisnan di di mi ta un, dos, tres, kuater, sinku, seis. Ok. No, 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 nos a nos a hasi djis un djis un kambio, a djatei ta sera awe, no nos ta habri ku nos ta habri ku Rashid, nos ta habri ku Rashid en Tony. Di dos, nos ta bin ku Signon van de Werp. Di tres, Luis Moca, ku por sierto pa e personanan ku ta vòlg seu, mi no sa kompañá niun artista òf un kantante ku no ta den Oriri. Mi hasi esaki pa ami pa ami por duna e seu oportunidat pa zona na Boneiru. Ke mi animá papia ku Moka, di manera ta partisipá ku ku Moka, e seu ki tin ku keda zona aya banda nan ku su grupo aya banda anto pa Kòrsou su seu tambe por krusa kaya por yega na Boneiru. Si ma na Kòrsou nos ta bibando e kultura di Boneiru mas ku di Kòrsou. E parti ku ami, ami, ami por bisa bo ku maya laf, pero ya. Tin asta promotornan ku riba dia di bandera ta manda buska gru, grupo di Boneiru pa bin toka na Kòrsou. Dia di bandera di Kòrsou. Ta na Kòrsou so ku naki por pasa, pero en fin. Number kuater mi tin Virgil. Number sinku Jurella Nita. Number seis e ora ei ta AJT. Si. Wak, um, Ami ta sinta den mi balkon skucha. Ok, ta bon. No, bueno, ta wak na televisor. Esunnan ku ku ta volg Oriri sa ku esaki no ta nada nobo ku nos a boltu nan. Tur aña nos a boltu. I bo ta spera un yeno, bo ta spera un yeno kompleto we? Koña for di trempan nos fanaticonan e realidad ta cu tur hende bisa cu e e danger na na number un paso con bo bin ora cu enenan bin for di fey trempan asni bo tin keda un wala te final ke men e ta poco cansancio cu ora cu edad no ta di awe mas men e ta poco cansancio pero nan a nan a bisa mi cu nan lo tento ami tin full confiansa full confiansa den esaki. Ey, Danger. Mesa éxito awe nochi. Cos bon, Anto sí. por ejemplo, Shell bai, no? Shell, mi tin un pensamiento aki. Nan ta bisa, papiando di loke bo ta esmoe di Maduna, etcétera, segun GFCGA. Nan ta bisa, si sigui bo pensamiento, mañana ku Dios ke, por ehempel, tambe CBV por nan ta bisa ke drenta CGA, paso e tin personal di Fundashon Cuida Ambulans ku ta ambtenaar tambe, ori, ku tambe ta bay estar, ku a estar si ambtenaar den su organisashon. Nan tin 173 Atrobe, e, Cuida Ambulans. e principio ta keda Bo mester tin n'e lei e kantidat di hende. E Dos diskushon ta cincuenta. bin awor aki basá riba e onderwijzend personeel ku ta kai direktamente gelijkgestelde na ambtenaren to bo no tin ningun organo pa representá nan. Paso e trahadó di Fundashon Cuida Ambulance APFA tambe ta represent'é. Sí, mi sa. Pero nan tin cita Pero, kaya banda nan. pero awor, awor, awor tambe ke me, CBV tambe sa bo, hey, Por ehempel, e koe ambulancia crece bira asina grandi cu tin setanta ta trae nan, cu ta bisa, hey, mi tin, Si mi tin. mañan, si mañan ambulans so tin. Si tur hende bay afilia cerca, cerca Si CBV, mañan, por si ehempel. mañan bo haña tur personal di 250. GMN. Tur personal di GMA. Tambe por bira miembro di Tambe bira miembro di CVCV den CGA. Den dos hende den CGA. Ok. Helblet, masha masha danki. Bo ultimo palabranan. Bon, mi ke da, mi ke, mi ke kuminsá gradisí no solamente boso, pero tambe oyentenan ku tabatin ku a skucha awe. Danki pa opuridat i semper bai mi te abrí pa ora tin mester boso atrobe klaridat nos tin ku trese, anto no solamente hu a krea senarionan hu pa pa bin mustra ki fonan ke kosnan ta otro i al final nos ta resultá ke realidat ta otro. Den e kaso aki sigur e parti di Enia manera nos a splika awe i tambe parti di SOB ku refineria pa trese klaridat pasobra atrobe e transparensia pa pueblo aki ta importante. Anto ora pidi klaridat, ora pidi trese klaridat no No ta pa niun politico bo ta trece claridad. Bo ta trece claridad pa e pueblo efo, pasobra ta e pueblo efo ta esun cu ta wordo confronta tur dia cu cosnan cu ta tuma lugar cu al final por ta e ta esun cu ta keda perhudica of tin cu carga e consecuencia al final. Y pa pueblo di Corsou completo, sigur e participantenan awe di Cantador Mayor un exito total y ban celebra awe e un di e festivalnan cultural grandi nos pais. Anto esun cu gana, esun cu keda scohe, laga nos respeta e decision di hurado y ban wapa e ora ey de dos marchanan cu tin riba e tono di e seú ganador. Y tambe sigur na Danger nos amigo sinta aki den exito cu Oriri como Cayente brother, cayente, cayente. Danki Joel. Awor prome cu bay como organisacion e man, boso anda gana yuda Oriri cu algo? Bo por acerca nos siempre. Ay, no, bo wari cu nada, tranquilo. Den, den, den chike kidando nos tin den cerrado di di programa Bernadette Daal mañana Dios kere ta di fiesta Bernadette mañana nos ta pasa un rato celebrando cu bo bacimento di aña bo ta haña naturalmente felicitacion di henter famia di nos tur di Alison di mi y di famia Royer completo henter famia ta manda felicita bo Bernadette Daal mañana di fiesta ora bo ta cuando abro e open dag diesunor pa dos or na Colegio Alejandro Paula tur mucha di grupo ocho esnan cabando VSBO ta welcome pa bin experiencia e scol pa nan mes awe di Diesunor pa dos or di merdia, Colegio Alejandro Paula. Shalom, mi kier a gradisi boso pa skucha la ban tiki over tijd, p'esei tabata pasobra awe nochi tin kandela airado na Tennis Bar na Mundo Nobo. Mi kier a gradisi boso dos, gradisi boso dos Alison ku Angelo pa a fele huntu ku nos, huntu ku nos tabata tin tambe Rochelle ku a bai skol naturalmente pa kuminsá prepará i tambe Yael I DJ Danger ku tabata nos invitado na Pavimenta. Te otro siman ku Dios ke.